Balerong Group, Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpati, kini muncul di hadapan Anda dengan di Simpang Duo serial keempat, berjudul Syarifah Hanum. Mengungkapkan proses pertunangan dan perkawinan si Ipah dengan seorang pemuda berdarah campuran Minang Tapanuli. Kami rangkaikan dengan upacara penuh baralek gadang di kampung halaman, lengkap dengan sambah-menyambah versi Agam dan Luak 50. Syarifah Hanum, karya Yus Datuk Perpati. Hei, apa ini namanya, ha? Pigi, pigi sana jauh-jauh. Tidak tahu adat, tidak tahu aturan. Magrib-magrib bagini maribut saja, tidak tahu urang sadang sumbayang bagai. Anak dikutuk kalamula, jadi silang kanas di kampung ini. Itu kusirit kamu semua. Emangnya kenapa, Kong? Bertanya-tanya pula lagi, ndak tahu kamu disalah kamu. Eh, ini bukan pakarangan niniak muyang kalian. Nan ka lamak di kamu saja manari-nari macam baruk di pantak salimbada. Sumbayang sih sumbayang, Kong. Nggak ada yang larang. Mau ke sorga kek, mau ke... Apa kata kamu? Hah? Berani kalian manyolang aku, ya? Hah? Mau saya tempeleng satu-satu? Coba tempeleng. Eh, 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 sudah cukup pikir kamu? Tidak menyesal? Sudah tahan tunjuk sarajangan? Jajal aja, Kong, kalau berani. Mamak kalian bawa ke sini, bukan kamu lawan saya. Tanggung. Ini orang lama tahu. Ndak sia-sia marantau sejauh ini. Jangan dilayanin, ah, sarap kali. Astagfirullah. Mati mudo juo paja-paja ko kasudahannyo. Pabilo ari ka salasai nagari ko. Nan ketek-ketek jadi kacang miang dek lai andak baabangkan. Urang gaeknyo jadi jilatang rimbo. Kalau pai mandoa sasak rumah urang. Bageleang, sumbayang sakali haram. Iyo, iyo, sinan gin andih. Kuciang balang baranak balang, golek-golek di ateh niru. Urang gaek mancilok lamang, luko bibia dek sambilu. Indak den sangko rigo-rigo, pipik sinan luang mamakan padi. Indak den sangko ka caro iko, makin gaek, makin pambangih. Iyo, iyo, sinan den andih. Kuciang balang baranak balang, golek-golek di ateh niru. Urang gaek mancilok lamang, luko bibia dek sambilu. Hei, jauh lagi ke sana. Muak paruik saya malihat kamu. Biarin aja, Mak. Mereka kan sudah jauh. Biarin kapalo bapak kau. Kau nan jadi caciang umpan siko. Marahai lo galak mancaliak anak-anak kalera tu. Loh, kok Ipah lagi yang diomelin, Mak? Baa ndak ko nak ka sampik kalang den di kau. Kau nan labiah gata. Mak, kok? Diam kau. Kalau ndak kau angguak dari siko, ndak mungkin balam-balam tu ka basikutu jaleh di kau. Patuiklah kau rajin bana manunggu kadai ko yo. Barangkali kalau den ndak ado di rumah, kau lah dipajemaikan urang se. Jadi cilako. Begini, Mak. Supaya Mamak jan diledekin sama anak-anak itu. Mamak nggak usah usil, peduli amat sih sama urusan orang, masa bodoh. Nah, jan kau ajari pulo lai, Den. Bukan ngajarin, Mak. Jadi, ka dipabiakan sajo urang balari di padi masak awak? Ha? Kantok sajo den kalau lapau ko diambiaknyo pagandak. Ka den caliakan sajo kalau kamanakan dipacepai. Mamak. Mamak kok ngomongnya begitu sih? Apa Ipah Mamak anggap gelempang? Ipah kan udah besar, udah tahu jaga diri. Dek kau lah gadang tu lah mangko Mamak cameh bana, Ipah. Kau ko lah babaun badak, ndak babaun cakua lai. Jadi Ipah pernah ngapain, Mak? Mereka kan main sama-sama mereka sendiri. Apa Mamak pernah lihat Ipah jojing? Ipah, kok mato den ko iyo lah kabua, tapi alun buto iriak lai. Kau kato ka ndak nampak di den tangan kau disemba-semba urang manyonso pitih? Disemba gimana? Emangnya nggak boleh sentuhan? Namanya aja dagang. Setan! Jan bakicau yo. Mamak kau nan buruak ko ndak datang tuo sajo doh, Ipah. Alun ka bara dunia kalian kini lai. Di kami urang laki-laki takilek sajo ikan dalam danau, di rumah santang lah barami. Jaleh di kau ma nan kecek den. Dari galagat kau sajo dapek den baco kalau kau ko memang bodoh. Baa? Mau gue? Eh, den cakiak aja. Masuak. Enggak. Masuak ka dalam. Tuik sudah lapau ko. Manggaduah. Enggak. Masuaknyo den, tadanga ndak? Enggak. Enak aja nuduh orang. Emang Ipah brengsek? Emang Ipah perempuan gituan? Eh, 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 lah barani malawan ka Mamak yo? Ha? Lah gadang kau? Lah sanang kau kini yo, Ipah? Batanyolah ka urang kampuang, sia nan maiduiki kau. Dalam talua kau ditinggaan Sutan Mudo, lai bako kau nan manggadangkan. Iko, iko mamak buruak ko nan mairik nan marantangkan kalian, nan manggiloi busuak anyia kalian. Barani-barani mambalintangi awak, sadangkan induak kau alun paranah nan manyolang kecek den lai doh. Iko lah untuang marantau ka Jawa ko yo. Ruponyo kalau gadang di kandang harimau, kasudahannyo jadi harimau pulo. Tapi Ipah nggak apa kok, Mamak. Jawab jo lah, eh. Sungguh, Ipah nggak pernah dijaili sama mereka. Ipah nggak apa-apa kok. Apa-apa, ndak apa-apa. Ipah malu, malu sama temen-temen, malu sama tetangga. Ngomel melulu siang malam, Mak. Ipah mau kabur aja. Apa kira lah? Kalau tu ndak ado leh lah jaleh tu. Campak lah. Udah, matiin aja lah. Bunuh aja supaya Mama aman. Bunuh. Diam. Eh, apo kau, Mak? Baa, Tuan? Baa? Manga si Ipah? Kurang aja. Mambuek malu. Batananglah, Mak. Ah, cubo curitokan ka ambo. Apo sabananyo nan tajadi? Ah, cubo pikia aja. Lah barapo kali den paratian anak-anak bujang di kampuang ko bacalantiangan sajo ka awak. Mahiruak, mamakak, maradai-radai lo takah urang gilo di muko kadai. Ah, nan si Ipah jangan ka malarang, hanyo lah sato pulo. Jadi, Ipah ikut joget sama anak-anak tu, ya? Ndak, nan bajoget iyo ndak sato doh. Tapi yang mangakah lo galak mayo anak-anak bujaha tu. Jadi, Mak? Den halau paja-paja mantiko tu dari siko. Ampia den ramu jo kaki, Pak. Mamulalangnyo ka awak. Ah, beko kito sambuang, Mak. Mugarib lah panjang. Ambo alun sumbayang lai. Tutuik lapau. Ngecek kito samalam ko. Wang jan pulang dulu. Ipah, pai ka dapua kau. Kau Khadijah, dak buliah mandanga. Aden ka mangecek ampek mato jo Sapang. Sabananyo lah lamo den dak mambuka etongan ko juo ang. Tapi kini baru talaki. Jadi? Dulu awak den bajanji paliang lamo di Jawa ko cuma 2 taun. Kini lah ampia 3 taun. Tiok-tiok den mamintak pulang, ado-ado sajo jawab kalian. Hari rayo lah, dima cuti lah, a kini lah mananti tamaik sikolah sipah pulo. Taruih tarang den katoan, awak den lah muak ko. Nan kini buliah indak buliah, bantah indak bantah, awak den musti pulang. Indak angagi ongkoh Bugih den jua. Indak bisa diago-ago lai tu. Ah, siko, Mak. Nan soal pulang nanti kito pakatokan. Kini. Tunggu dulu, Mak. Sampaikan kecek ambo. Nan ambo alun mangarati jo Mamak. Apo nan manyababkan Mamak muak di siko? Apo nan tak katuju di Mamak? Lah ka den jawab. Jadi, adiak ang tu manggalagak bana den ko dek ulah Sipah. A baa parangai Sipah? A baa parangai Sipah? Ha, kan iyo ndak jaleh dek ang doh. Karano waang jarang mangilau kami kamari. Karano waang babanam sajo di nan. Ambo sibuk. Ka den curitoan sadonyo ndak putuih sampai pagi doh. Lah ado karajonyo nan malampaui bateh, Mak. A nan taserak ka bumi tabayang ka langik alun. Tapi babaun bak ambacang, basuriah bak sipasin, bajajak nan bak batiak. Buruak rupo salah cando, sumbang dipandang mato. Kalau ndak ingek, a nan di bawah nan ka maimpok, Pa. Umpamonyo, Mak? Sipah ko tanang-tanang manik kan. Awak den takuik kacidoan isuak. Di lua lipek ndak barubah, di dalam lah tabuak tiok ragi. Ambo alun mangarati jo kecek Mamak lai. Sipah ko panggalak jo urang laki-laki, anau nan mintak cigai alun jo, paham? Baiaklah. Ambo sangaik satuju jo pandirian Mamak, kalau pargaulan si Ipah ko kito awasi. Sabab inyo ko kini sadang maningkek dewasa, sadang jadi remaja, kato urang siko. Ah, tantu banyak godaan, banyak cobaan. Itu bana lah mangko den mintak ka kalian. Jan wak den surang tu nan banyinyia jo si Ipah ko. Iko wang indak namuah tau, si Kadijah basilengah. Kalau wak den tagak surang, a nan sipaik mamak ko ka lah ka jaleh di kalian. Wak den ko pamburansang. Sakali den nasihati, duo kali den larang, cukuik katigo indak jo barubah, den tubo paja ko lai. A kok indak anak-anak bujang tu den ramu jo ruduih. Masuak tansi bialah. Umua ko ndak ka barapo taun bana lai. Ah, itu nan indak suai sipaik amak jo ambo. Ladang kito sajo nan ka dipaga. Taranak urang bialah lapeh. Anak-anak bujang siko ko ndak bataratik. Ado surang nan curiga di sana. Alasan pai mambali rokok, tapi mahota sakuduang ari siko. Bagalak, bakacikak, bakamek-kamek si Ipah. Ah, kalau tatangkok tali beko, ah, samo-samo kito caliak. Iko Sutarajo Angek juo baru sapa. Alun baraliah ka Sutarajo Ambun lai. Maaf, Mak. Ambo indak ka maaja baluik kalunau doh. Ambo indak ka manunjuak-i mamak doh. Tapi paralu ambo sampaikan kini. Satantang anak-anak siko, a indak samo jo anak-anak di kampuang tu, Mak. Jakarta ko gadang, adatnyo balain, urangnyo bacampua. Ado Batak, ado Banten, ado Bugih. Ndak surang juo den nan sagan. Apo bana ka dikarehkan urang-urang tu? Alemunyo? Bukan pakaro alemunyo doh, Mak. Kalau banyak kecek awak ka dipalalin urang, ah, kanyo mamak ambo ka dilalu-lalui urang, ah, indak bisa doh, Mak. Bia ka jadi tangguak badan ko, namun ambo ka malawan. Ah, indak ibo mamak jo ambo. Jadi? Jadi, kito musti bakorban parasaan, Mak. Basilengah se lah. Dek awak dalam kandang kambiang, ayo tapaso awak mambebek. Kok dalam kandang jawi, iyo malanguah. Itu iyo. Tapi nampak di den masuak ka kandang kambiang, a si Ipah ko lah jadi kambiang. Di kandang jawi lah jadi jawi pulo. Ndak den sangko inyo tu ka baliak gagang. Di kampuang si Ipah ko tapuji bana dek guru mangaji. Patuah, sarupo jo anak ayam. Ndak baa doh, Mak. Jan kameh bana, picayolah. Tapi anak-anak tu baa maajainyo? Sababnyo anak-anak tu ndak bataratik, dek mamak maukuanyo jo adaik kito. Tapi mereka tu ndak saburuak nan mamak sangko. Kalau manuruik paliektan den, nagari ko memang nagari jahanam, nagari diarak kutuak. Indak, Mak. Di kampuang maksiat banyak pulo. Samo sajo. Walau ka baalah jahek urang, di kito sawah bapamatang, ladang babintalak, Minangkabau bapaga adat. Tapi Batawi ko bapaga pitih, agamo bapajua balikan. Kito ndak sapandapek, Mak. Ka den bilang ciek-ciek. Eh? Salamo den siko lah bara banyaknyo ndak dahulu bajak dari jawi. Salasai jo pitih. Kalau parakaro di siko sia nan banyak pitih itu nan manang, walaupun inyo salah. Dek lamak rayu tukang ganduah ketek batuka jo nan gadang, ulah dek pitih jo tu ah. Batua. Tapi nan elok kan banyak pulo. Ndak ado nan elok siko doh. Di Jakarta ko lah sabananyo sarang ugamo, Mak. Kan mamak lah ambo bao ka Istiqlal. Sagadang tu musajik panuah dek manusia. Surau tiok suduik. Indak tamuek-muek di urang doh. Alai ka nu amuah mangaji siang malam. Lai ka taturuikkan ulama gadang-gadang. A di siko lah tampeknyo, Mak. Aji sambuah, pangulu balungguak di siko. A picayolah, Mak. Anak-anak gondrong tu nan bajogek-jogek tu, ah, banyak nan rajin-rajin ka musajik tu, Mak. Iyo rajin, tapi tarompa urang disantuangnyo. Tukang mancilok cangke di kampuang di surau suo pulo, Mak. Tapi di kampuang urang ndak ado nan bapaseokan tagah di nagari narako ko doh. Di urang lai jadi pitih. Kabanyo di Minangkabau nan bapaga adat tu. Alah, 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 alah. Pai pulang ang lai. Gata tangan den jo ang. Ah, itu salahnyo mamak. Mamak kalau lah tasasak, ah, manyipak. Kalau parakaro batangka, taruih bantai nasi den ado ipa. Sia sajo, alun den kakeok lai. Tapi elok atau buruak, salah atau bana, nan tanah aia kito ko jan diino. Ambo bukan maino doh, Mak. Tapi nan ambo katokan, maksiat banyak pulo di kampuang. Samo sajo jo di siko. A bantuak nan balain. Kalian nan pandai mangecek. Kok iyo banyak maksiat, kok iyo kampuang kumuah, jan dipungkang dari jauah, eh. Cubo baiak pulang. Kok iyo santiang awak. Kalian banyak insinyur siko. Jambatan urang kalian bangun. Tapi rumah sikolah di Marapauah tampek kalian baraja libata saisuak, a kini lah takah gudang pupuak. Cadiak namonyo tu. Otan se di kalian gadang. Janjang ranggaek kalian alah diasak urang mangakah jo galak. Sabanta lai urang Padang ko sapa. Batua-batua ka tingga di tangah padang. Arato kalabiahan. Hei, mamak, amak-amak parabo salah. Hendra. Ya. Sengaja aku mengajakmu ke tempat ini adalah untuk membicarakan beberapa hal yang sangat mendesak. Sangat serius, Hen. Persoalan apa, Pak? Ya, persoalan apa lagi kalau bukan persoalan kita berdua? Hubungan kita, Hen. Kenapa sih hubungan kita? Sudah sekian lama kita membina tali kasih sayang ini. Liku-liku dan suka dukanya sudah kita lalui. Dan apa yang dikatakan orang manisnya bercinta pun sudah dinikmati berdua. Namun, alhamdulillah, kita tidak pernah keluar dari jalur kesopanan orang timur. Dan yang paling berkesan, kita telah menutup rahasia seperti agen-agen Jerman. Begitu rapinya kita bermain, sehingga orang luar tidak mengetahui. Istimewa keluargamu sendiri. Buat sekarang tidak, Hen. Maksudmu, mereka sudah mengetahui hubungan kita? Secara pasti belum. Tapi mereka sudah dapat menciumnya, begitu? Iya. Ya, kalau begitu kita buka kartu saja, Pak. Toh ini bukanlah suatu hal yang harus dirahasiakan terus-menerus. Tidak dosa, bukan? Hendra, kalimat apa lagi yang harus kususun buatmu untuk menyatakan bahwa hubungan percintaan kita ini adalah sesuatu yang masih tabu di masyarakat kami? Tidak-tidaknya buat keluarga besarku. Kau harus mengerti itu. Seperti di zaman Siti Nurbaya saja. Harus diakui kenyataan itu, Hen, bahwa sisa-sisa cara berpikir kuno masih belum habis. Dan itu terdapat bukan di kalangan suku kami saja. Aku mengerti, Pak. Mengerti maksudmu. Tapi sampai kapan kita harus bertahan dalam suasana seperti ini? Sampai kapan? Sampai matahari terbit dari barat? Atau sampai danau meninjaumu itu kering? Bosan. Seakan-akan jalan tanpa ujung. Jalan itu pasti ada ujung. Tapi kapan? Kapan? Terserah padamu. Baik, aku akan melamar. Tunggu. Tunggu apa lagi? Hendra! Kita tentunya mendambakan suatu rumah tangga yang langgeng, penuh pengertian dan kerukunan. Tentu. Untuk itu, kita harus mengambil ancang-ancang dari sekarang, Hen. Kita dirikan bangunan yang indah itu di atas fondasi yang kokoh. Sudah kita lakukan, bukan? Belum. Kalau begitu, apa lagi yang kau butuhkan dariku, Saripah Hanum? Tenang, sayang. Dengarkan baik-baik. Maksudku, proses peminangan itu tidak secepat dan semudah yang kau bayangkan. Untuk itu, kau mesti punya pengertian dan tenggang rasa. Oh. Aku mengerti sekarang. Ipah, aku berjanji bahwa keluarga kami akan memenuhi semua tuntutan adat Minang yang agung itu. Berapa gram yang kau minta? Kilo cukup? Hendra! Atau ditambah dengan tujuh ekor kerbau lagi? Hendra! Bangsa kami tidak mata duitan, Hendra. Minangkabau tidak pernah mengenal sistem jual beli manusia, tahu? Jangan coba-coba menawar wanita Minang dengan benda. Karena perempuan di sana memegang anak kunci harta pusaka. Kalau perlu, laki-laki akan kami beli. Karena kami cukup kaya untuk melakukan itu. Maafkan aku, Pah. Tidak ada maaf. Kau telah menghina adat kami. Kau telah menyinggung perasaanku sebagai wanita Minang. Kau egois. Toh hubungan ini tidak perlu diteruskan. Maafkan aku. Demi Allah, tidak ada maksudku untuk melukai hatimu. Tapi barangkali cara penyampaianku terasa sinis dan kurang tepat. Pah, kau mau memaafkanku, bukan? Baiklah. Kalau kau memang sudah sadar, akan kumaafkan. Tapi coba kau dengar dengan hati terbuka, Hendra. Walaupun ayahmu seorang putra Minang asli dari daerah Payakumbuh, namun menurut garis keturunan sepanjang adat kami, kau bukanlah orang Minang, sebab ibumu bukan Minang. Kedudukanmu tak ubahnya seperti tokoh Jainuddin dalam ceritanya Tenggelamnya Kapal Van der Wijck karyanya Buya Hamka. Kalau begitu, kegagalan Zainuddin akan berulang di diriku. Pasti, kalau kau bego dan cengeng seperti dia. Ya, seharusnya Zainuddin bawa kabur Hayati ke Surabaya. Itu tambah goblok. Sebab tidak ada nilai kembang teratai menyingkir di tengah rawa. Jadi, apa yang harus kulakukan, Pah? Nah, begitu dong. Coba dari tadi begitu. Kan tidak buang-buang energi kayak di pengadilan aja. Dasar keturunan galak. Pamannya serem, ponakannya sadis. Enak aja. Begini, kau tahu bahwa istri abangku adalah anak Jogja. Tapi ternyata Kak Narti cukup bahagia di tengah-tengah keluarga kami. Seakan-akan terlupakan bahwa rumah tangga mereka adalah rumah tangga campuran. Namun, kesemuanya itu diperoleh Bang Maspar dengan harga yang cukup mahal. Benteng ruyung itu terlalu tebal buat ditembus. Sehingga meminta banyak korban. Ya, terutama korban perasaan. Nah, marilah kita belajar dari pengalaman orang lain dan sama-sama berusaha memperkecil resiko yang telah menunggu di depan pintu. Kau benar. Dari dulu aku telah merasakan bahwa jalan kita memang tidak menyenangkan. Terlalu curam dan berbatu-batu. Tapi aku yakin bahwa di situlah seninya hidup. Tantangan, berjuang, dan menang. Hendra, kalau dilihat dari tingkatan pendidikanku yang masih belum tamat SMA, maka hal ini terlalu pagi buat dibicarakan, Hen. Soal sekolah jangan khawatir. Bagaimana nggak khawatir, Hen? Apalah artinya SPPB dari sekolah menengah? Kalau saya sudah kerja nanti, kau terus saja kuliah. Nggak mungkin. Loh, kok nggak mungkin? Mustahil dua pekerjaan dalam satu waktu, Hen. Bisa diatur. Bagaimana kalau yang kita tanam itu tumbuh? Mudah. Mudah bagaimana? Cabe. Hendra, Hendra. Hen. Aku khawatir dengan sikap Mama akhir-akhir ini. Kelihatannya beliau ingin cepat-cepat menjodohkanku. Alasannya sederhana sekali, yaitu takut kalau aku mencari jodohku sendiri. Gawatnya, Mama malah sudah mempunyai calon untukku. Bagaimana dengan pendirian abangmu? Aku belum tahu. Wah, sialan. Kalau begitu, ayahku secepatnya melamarmu. Belum sampai ke situ, Hen. Lantas bagaimana? Lebih dulu kau mengadakan pendekatan dengan keluarga kami. Caranya? Kau harus menemui Bang Maspar, ceritakan hubungan kita dan serahkan semua persoalan padanya. Kalau dia menolak? Usahakan penampilanmu yang meyakinkan. Tentu dia akan mengadakan penilaian terhadapmu. Dan kalau hasilnya positif, dia akan merintis jalan ke dalam lingkungan keluarga. Tapi rasanya sulit untuk lolos, Pah. Sebab sampai saat ini aku masih kuliah, belum punya penghasilan. Laksanakan apa yang harus kita perbuat, Hen. Seorang laki-laki berpendidikan seperti Hendra tak mungkin kembali sebelum pergi. Tapi kau yakin pasti dengan cara begitu? Terserahlah pada takdir. Tapi biasanya Gunung Merapi yang perkasa itu bisa bergoncang dengan kekuatan magma dari dalam. Baiklah, akan saya coba. Mudah-mudahan Bang Maspar tidak akan mewarisi pola berpikir orang tua-tua yang terlalu kaku. Dia generasi sekarang, Hen. Bukan dari angkatan Datuk Maringgih. Insinyur Maspar adalah calon Datuk Perpati gaya baru. Sudah sore. Bagaimana kalau kita pulang? Oh iya. Yuk, kita pulang yuk. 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 Pa, Mamak ka mana, Pa? Belum pulang dari Slipi. Ngapain dia ke sana? Pagi tadi Etek ke sini menjemput Mamak. Urusan apa? Tahu tu. Katanya mau ngobatin Esi. Jadi, Mamak yang ngobatin? Iya, Mamak kan dukun dah. Tek Lis, Tek Lis. Kok nggak dibawa aja ke dokter? Mamak bilang dah, kuman itu mesti dilimaui. Dah, dah. Bagi duitnya dong. Nah, duit melulu. Buat apa lagi? Buat piknik ke Cibodas. Ipa kan sudah daftar dah. Sama si Hendra juga? Si Hendra siapa dah? Pakai tanya segala. Anak-anak Karang Taruna di RW kita ini kan ikut semua dah. Tinggal Ipa aja yang belum nyetor. Nginap ya? Enggak, tapi pulang malam. Enggak usah. Ih, malu kan dah. Kenapa harus malu? Ipa kan anggota pengurus, masa sih nggak ikut? Emangnya ada dalam anggaran dasar supaya ikut ke Cibodas? Emang enggak. Kalau begitu, nggak usah. Tapi. Udah bilang nggak usah, nggak usah. Nanti aja kita libur keluarga ke puncak. Oh, ke puncak. Puncak kan kurang asik dah. Baa, Mak? Alah damam pulo? Indak. Abah tu pucek bana nampak di ambo dalam sabulan ko. Makan indak namuah. Lalok? Kurang pulo. Nah, bialah, isuak ambo bawa ka rumah sakik. Indak guno, Sapa. Baa indak? Percuma den nan ubek juo. Mahabihkan pitih. Eh, indak. Barubek wajib. Ah, itu gunonyo pitih, Mak. Tapi, kalau darah ko tasirok-sirok taruih, kalau pikiran ko kacau juo, nan pel jo suntik itu indak ka manolong doh. Apo juo nan Mak pikiakan lai? Satiok mamak ang marangah si Ipah, jantuang den lah gampo. Apo lai mandanga suaronyo babunyi patih tungga. Kadang-kadang, entahlah. Kok lah tuo-tuo kini ko Amak takah tu? Asa lamo ko baa, sifat mamak tu dari dulu kan lah baitu juo. Itulah nan den panyinyiakan juo ka adiak ang ko. Parangainyo banyak nan manyimpang. Disuruah bakain di rumah, bacemeehkan. Malah dipakainyo sarawa singkek, basaruangkan pulo kawi sampik indak balangan. Cando ka malatuih nampak di den. Habis, masa mau olahraga sih pakai baju kurung dah? Kau ko kan padusi, Pah. Lah gadih gadang. Tansano gadih saisuak, lah baranak baduo kau ko. Kalau dikana-kana, patik pulo mamak kalian ka bangkik setan. Banyak tingkahnyo nan tak sasuai. Apa sih kerjaan Ipah yang salah? Ndak usah manyangah juo lai. Mantang-mantang amak kau ko urang tuo kuno yo, urang kampuang. Kau katokan indak mangarati amak jo kurenah kau. Emangnya kenapa, Mak? Ya, kalau mau dipinit, nggak usah aja sekolah. Nggak usah. Barantilah. Kawinlah lai. Pado lah bamain-main di tapi tabek, rancak mandi bana ka dalam. Sedikit kawin, sedikit kawin. Memangnya Ipah udah gila lelaki? Alah, Ipah. Kau katokan bodoh bana den. Kau manyensengkan kain baru, waden lah tibo di subarang. Apo sajo karajo kau, lah dalam paruik den. Kapan? Kapan Ipah berbuat yang tidak-tidak? Semuanya di rumah ini sudah jadi rajo angek. Baa rajo angek? Cubo ulang sakali lai, baa bana rajo angek tu? Duduaklah dulu, Mak. Untuang juo alun tabangkai sarajo angek nan pamburansang tu. Kok indak kapalo urang Caniago alah bagalimang kiri. Sia nan kau turuik ngko, Ipah? Katurunan awak dari isuak alun ado nan cacek nan cata lai. Lah ka tibo di kau ko pulo baru ka kabua gambar. Entah, tasarah ka Tuan lah. Ambo iyo lah pusiang pulo dibueknyo, lah pusiang. Lamo bana badan ko ka mati. Iko lah jadinyo kalau anak bamanjokan. Ah, kini lah pandai bagai malawan. Ako lagaknyo liek. Bulu mato pambarian Tuhan Allah sarancak tu, bakiki habih-habih. Atu batuka jo urang paro. Awak itam bagincu taba, sarupo dendeng balado. Jadilah, Mak. Malam ko ambo datang kamari untuak mambicarokan urusan si Ipah ko. A baa manuruik pandapek Mamak? Palakikan. Ndak ado jalan lain. Ado. Ah, tu. Jua tagak paja, sadakahan pitih. Ah, iko kecek bana-bana. Jadi, salamo ko ado nan sangko ndak bana. Tapi di den kecek baralih saruang tu ndak pandai. Tapi buliah ang tanyo apo alasan den? Baiaklah. Apo alasan Mamak? Aco simak ancek ciek. Lah, Din. Mamaliaro anak gadih ko paliang susah. Labiah elok manggubalaukan taranak sapadang hana daripado mangimpaukan surang anak gadih. Iyo. Tantangan urusan ko ado bana pituah Inyiak Datuak Parpatiah. Ah, kato baliau, bapadi sijintan-jintan, kok ujan kaka-kakakan, kok paneh lingkuik-lingkuikkan, cotok aram kok di ayam bakameh mangkocohkan. Apo mukasuiknyo tu, Mak? Nan jintan lai jaleh lah? Ndak. Jintan tu sarupo jo bungo padi, tapi aragonyo maha. Ah, itulah minta anak gadih. Kok ujan kaka-kakakan. Aratinyo kok langang urang dalam kampuang, kok indak ado tanyo jo siasek, mako kito lewakan paja di nagari. Sainggo urang tahu kito lai manaruah bungo. Iyo. Tapi kok ado tamu dari lua, atau karamaian di nagari, atau anak mudo bakaliaran, mako anak gadih kito andokkan. Indak buliah malaya. Ah, itulah nan dimukasuik kok paneh lingkuik-lingkuikkan. Sacotok aram kok di ayam. Aratinyo indak buliah cacek, indak buliah sumbiang, indak kumuah samiang juo. Lah kameh mangko siohkan. Ah, kalau lah basuami, suak lapehan jo apuang-apuangnyo. Pabiakan digungguang di bawah tabang urang. Sabab tali kamudi batuka tangan. Baitu sapanjang adaik, baitu sapanjang sarak. A baa nan kini. Dek ari paneh jamua takaka, raso ka tingga lapiak sajo, eloklah kito pasuamikan. Nak lapeh kito dari utang, nak tangga kito jo ugamo. Itu pandapek den. Ah, jadilah. Ah, nan di Amak baa pulo? Kalau di Amak, entahlah, tasarah ka tuan-tuan. Ndak tasarah doh. Elok buruak sabuik kini, jan pado basasalan isuak. Jadi malah. Tapi kok elok bao lalu, kok buruak tinggakan di bulakang. Ha. Di ambo andaknyo, iyo si Ipah ko dikawinkan lai. Alasan Amak? Kalian baduo baanak balam, jarek samato tali salai. Si Ipah ko lah nan ka kito arokkan ka panjawek pusako. Untuang-untuang tabu saruweh jadi saparak, anak surang bakambang biak. Sudah tu? Sudah tu, Amak lah tuo, lah tuo juo. Panyakik ko ka batambah lamo, batambah laruik. Amak lah cak inan pulo nak mandukuang-dukuang cucu. Kok cak inan nak mandukuang cucu, itu kan si Mila cucu Amak. Iyo, cucu juo. Ndak cucu juo doh, Mak. Cucu dunia akhirat. Balain juo. Lainnyo? Sapa? Jan pado mangatiak ula urusan ko nan diang baa. Aculah nak kami danga lo pandapek ang. Kalau di ambo, anan ati ketek ambo sabananyo alun bamukasuik nak mangawinkan si Ipah. Sababnyo? Sababnyo dalam sekolah. Mudah, itu parantian sekolah. Nan ambo sangajo, ambo nak malanjuikkan ka paguruan tinggi, Mak. Nak malanjuik sekolah ajo lai? Sadangkan alun tinggi bana lai sekolahnyo, a kini lah maimpok. Kono lai mister jo dotor isuak. Mako nasib kito ko ndak ubahnyo bak ayam baranak isiak. Induak ayam lah payah maharam manateh talua, tibo di anak baranang jauah. Apo ka tenggang induak ayam gilo mangokod tapi kabek? Ai, ndak ka rugi kito, Mak. Bialah bareh nak tatunggang asa jan pariuak pacah. Jadilah. Ambo turuikkan pandapek Mamak. Ha, kalau lah sasuai, adi den ado nan nampak ka jodohnyo, Pak. Ha. Sia, Mak? Si Anai, anak tamu kuto, anak pisang kito juo, taratiknyo katuju bana jo den. Karajonyo di ma, Mak? Batokoh di Tanah Abang, kabanyo lah banyak mamagang di kampuang. Tapi, ceko, Mak. Sabalun urusan ko kito lanjuikkan, Ah, labiah dulu kito batanyo ka urang nan ka pai, ka si Ipah sandiri. Alah namonyo dipatunangkan, adan sia nan katuju dek inyo. Baa, batanyo ka si Ipah? Iyo, Mak. Jauah tapak. Jauah panggang dari api. Macam ko, Mak. Kito nan manantukan. Kamanakan saparentah mamak. Ah, itu caro dulu, Mak. Caro dulu, caro kini samo sajo. Urang padusi ko samo jo tapuang tarandam, jaleh diang. Ka apo ka kito buek, anyo musti manuruik. Ah, indak, Mak. Kini indak namuah dipasangkan baitu lai. Inyo nan ka pai, inyo nan ka punyo. Mako pandapeknyo musti didanga. Ai, di siko lah mangkonyo hancau ka birau, Sapa. Kalau junjuang nan manuruik gagang, alamaik ka lanyah pamatang sawah. Lah sonsang caro bapikia, Sapa. Danga dulu, Mak. Bukan mukasuik ambo kito manuruikkan sado kandak si Ipah doh, Mak. Baa tu? Dalam soal jodoh ko ado syarat. Partamo, katuju dek si Ipah, kaduo, sasuai jo kito. Katuju sajo di urang surang, alun sasuai jo awak, ah, mangko karajo ko indak manjadi. Ah, sabaliaknyo lai, lai sasuai jo awak, tapi indak katuju dinyo, mangko urusan ko ka lambiak matah, Mak. Ah, indak bisa lansuang. Ah, baa tu dah, Mak? Antahlah. Kato urang nan pandai lah. Di den nan jaleh si Ipah ko capek dikawinkan. Saraiknyo jo urang awak. Syukurlah kalau baitu. Sekarang Uda tanyo Ipah. Jawab yang benar. Ipah sudah mau ditunangkan? Jawab. Kalau ndak ada jawaban, Uda lepas tangan. Semua persoalan Uda serahkan sama Mamak. Bagaimana? Kalau sama si Hendra, Ipah mau. Oi, biai. Ampun den. Hai, tabaliak dunia ko. Habih. Habih ndak ado lai. Lah habih Minang, lah tingga kabau di kubangan. Sia paja tu, Sapa? Si Hendra yang di RT 12 itu, Pah? Iya. Yang rumahnya dekat langgar? Iya. Baiklah. Ah, bisuak dipanggia paja tu kamari, Mak. Ah, bakatuang lah. Lah dapek di den tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Dek Hendra. Masuk. Silahkan duduk. Terima kasih. Sia paja ko, Sapa? Ah, iko nan si Hendra, Mak. Pacar si Ipah nan ambo curitokan kapatang. Iyo, malaiko paja tu, yo. Apa mukasuik ka sini? Begini, Wak. Ah, dari ambo dulu, Mak. Adopun si Hendra ko saminggu nan lampau manamui ambo. Inyo mangatokan lah lamo bakenalan jo si Ipah, dan lai baniaik untuak malamar sacaro adat. Jadi, inyo kini ko pai maminang? Adat di ma dipakai? Bukan pai maminang doh, Mak. Manga tu namonyo? Sangajo ambo undang kamari, gunonyo untuak berkenalan jo kito. Dan dalam kesempatan ko, tantu kito dapek manilai paja ko dari dakek. Nama kamu sapa? Hendra, Wak. Di mana dagang? Bukan dagang, Wak, tapi masih kuliah. Oh, anak sikola. Hah, mau makan kartas anak urang kamu bikin, ya? Kuliahnya di mana, Dek Hendra? Di Trisakti, Da, jurusan ekonomi. Sudah tingkat berapa? Terakhir. Kampung di mana? Payakumbuh. Ha, lai urang awak. Ha, suku? Caniago. Ah, kalau itu ndak bisa. Urang Caniago badunsanak, ndak buliah kawin-makawin. Tapi nagari kan lah balain. Bako kamu? Apa sih bako? Awak ang urang awak, tapi bako ndak tahu. Saya ndak bisa bahasa Padang, Wak. Urang awak nan tak pandai baso awak bukan urang Minang. Saya besar di perantauan. Sadangkan ikan lahianyo di lauik, tapi badannyo ndak masin doh. Urang lo anggarikan. Dek Hendra, bako mukasuiknyo familia ayah, sukunyo ayah? Oh, suku ayah saya? Iya. Iya, Caniago. Kamu suku Caniago, bako kamu Caniago. Kalau baitu, urang tua kamu dulu kawin di lua adat, ya? Kawin sasuku namonyo itu. Maksudnyo, Da? Waduh, saya kok jadi bingung. Begini, sukunyo ayah Caniago? Ya, betul. Sukunyo ibu? Siregar. Siregar? Ndak ado namo Siregar di Payakumbuah tu. Siregar tu, Mak, suku di Tapanuli Selatan, di Mandailing. Ah, kalau itu Batak angko. Islam kan, Dek Hendra? Jelas dong, Da. Ah, begini, Mak. Si Hendra ko babako ka Payakumbuah. Iyo. Induaknyo urang Mandailing. Aratinyo paja ko urang Mandailing, bukan urang Minang. Apo iko nan ka kito ambiak ka urang sumando? Kito salidiki dulu, Mak. Apo juo nan ka disalidiaki lai? Lah nyato urang ndak baadaik balimbago, ndak basuku basakoi, kama paja ka babako isuak? Ha? Kalau baitu curitonyo, aden ndak satuju, aden ndak satuju. Batananglah, Mak. Alun buliah sato tagak sato balari. Urang baradaik bapusako pulo, baugamo pulo. Apo lai si Hendra ko anak pisang urang Caniago, anak pusako kito juo. Sapa? Ang lupo lai. Tempo ari ang katokan, katuju di si Ipah sasuai jo den, a itu baru manjadi. A nan kini awak den ndak sasuai. Kato putuih sandiri. Kito bajalan sampai ka bateh, Mak, bakato bakasudahan. Kalau baitu caro Mamak, namonyo kito mampacaliakkan rumah buruak ka urang maliang. Sadang kito mulo madu pujuang panjaik tu. Andak rancak baitu. Tapi kalau diang, anu jaleh den ka lalok. Hendra. Ya. Maafkan dek Hendra. Tabiatnya memang sudah begitu. Maklum sih, orang kampung. Oh, nggak apa-apa dah. Saya paham. Begini, Dek Hendra. Ya. Kalau Dek Hendra memang serius, suruhlah ayah ke sini untuk berbincang-bincang sama keluarga kami di sini. Iya, Da. Tapi kontak dulu Uda sebelumnya. Insya Allah, kalau nanti ternyata ayah Dek Hendra berhasil mendekati dan memikat Mamak Sutan Rajo Angek, maka segala sesuatunya akan berjalan lancar. Yakinlah. Baiklah kalau begitu, Da. Akan saya laksanakan. Mudah-mudahan Tuhan mempertemukan kami. Uda doakan. Tapi bagaimana dengan ibu nanti, Da? Ah, soal ibu jangan khawatir. Uda berjanji akan meyakinkan beliau. Yang penting yang satu ini. Kalau begitu saya pulang dulu, Da. Sudah malam. Oke deh. Jangan tersinggung ya, Dek Hendra. Enggak, Da. Enggak apa-apa. Bahkan semuanya ini saya anggap sebagai suatu testing, sebagai ujian mental saya. Tambah susah mendapatkan sesuatu, tambah besar nilai yang bakal kita capai. Begitu kan, Da? Kau benar, Dek. Saya pulang dulu, Da. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Pak. Silakan duduk. Terima kasih. Mari, merokok, Pak. Waduh, maaf. Kebetulan ambo ndak merokok. Rancak tu. Ambo sabananyo ayo lah lamo larang dokter. Tapi payah bana ka baranti. Ado sababnyo? Baa? Dek dokter barangkali melarang sambil merokok. Ayo barangkali, Pak. Ah, jadilah, Angku. Yo. Barangkali Angku agak heran jo kedatangan ambo, yo? Ah, barangkali iyo. Dek alun kenal mungkin. Ah, baraso urang awak kan lai jaleh? Jaleh bana. Karano lai mangecek baso awak. Tapi kalau tadi tu apak badong-dong, basisi, ayo, agak ragu kami. Ah, tantu angku lah bagua-gua lo. Ah, tantu iyo. Sabab mangecek jo urang Batawi. Ah, kadang-kadang ado nan hebat tu. Ha. Urang awak ado nan tak namuah baso awak. Ah, itu biaso, paja-paja nan gadang siko. Ah, indak, Angku. Inyo gadang di kampuang. Jaleh di awak dapua urang gaeknyo. Ah, baliau mangecek jo awak alah badeh-deh, alah bamaneh-maneh lo. Antah apo nan dimalukannyo mamakai caro niniak muyangnyo. Banyak tu. Ah, itu nan gengsi barangkali, Pak. Iyo, agaknyo. Kadang-kadang gengsi ko memang marusak, Pak. Dek mampartahankan gengsi, ah. Randang lah bagia pulo Ajinomoto. Iyo tu. Ah, maaf, Angku. Labiah dulu ambo mamparkenalkan diri ambo. Adopun namo ambo Samsudin, ayah dek Sendra. Si Hendra kawan adiak ambo? Iyo, kawan sipah. Iyo, iyo, iyo. Ah, kalau baitu bajiran malah kito. Akan itulah, Angku. Ruponyo kito musti tunduak jo kaadaan. Dek sibuk jo urusan surang-surang, nan tandang-batandang ko sarik bana tampaknyo. Ah, iyo. Kadang-kadang sa-RT namuah babulan indak basuo. Batua. Barangkali itulah mangko timbua kutiko urang, urang-urang di Batawi tu sapalu sapagua. Padohal bara bana lamo di rantau, nan hati indak barubah. Ah, sabananyo tu, Pak. Nan wak ambo namo Badutai, hah? Gala Astaraganyo. Ha, mukasuik baliau namonyo Abdul Taib. Gala Sutan Rajo Angek. Oh, Angku Sutan Rajo Angek, Mamak Sipah? Ah, tu ah. Ambo Maspar. Gala? Sutan Pamenan. Haji Maspar, kan? Iyo. Ah, tahun bara manunaikan haji? Baru kapatang ko, tahun 78. Wakatu panyarang Ka'bah? Iyo. Tapi syukurlah kami lai diamankan dek Syekh kami. Kalau baitu, dahulu ambo 3 tahun dari Medan. Jadi, apak lah manunaikan pulo? Ambo pai tahun 75. Alhamdulillah. Ah, jadi, Bapak Haji Samsudin, ya? Ah, ambo ralat, Pak Menan. Ah, tu, Pak. Indak babapak doh ka ambo. Ah, sia tu? Bamamak. Oh, iyo. Iyo, maaf. Alah kilaf ambo, Mak. Manuruik katarangan si Hendra, suku Mak Ji Caniago, yo? Iyo. Di Payakumbuah, yo? Batua. Di ma bana di Payakumbuah? Di Piobang. Eh, di tarang timbakau tu. Ah, barangkali dek lah muak jo timbakau mangko ndak marokok. Ayo tu, Mak Ji. Ah, indak itu doh. Apo tu? Dek timbakau siko indak ado nan salamak timbakau Piobang. Ah, nan Mak Ji manggaleh apo bakarajo? Ambo bakarajo di KUA, kini ko sadang dalam MPP. Karajo KUA baa lagunyo, KUA? Ah, KUA tu kapendekan dari Kantor Urusan Agama. Oh, itu. Ah, karajo PP itu karajo a lah tu, Ji? Ndak karajo PP doh, Mak. MPP, aratinyo maso persiapan pensiun. Ah, kalau baitu, dahulu ambo dari Haji. Awak ambo lah 3 tahun paransiun. Lah salamo tu pulo makan rumpuik rageh ko. Tempo hari karajo di ma, Mak? Di Kuala Lumpur. Di Malaysia? Indak, Mak Ji. Mukasuik Kuala Lumpur tu bakarajo di sawah, bagaluik jo luluak. Aduh, aduh, sedih, Mak. Ah, batanyo, Tek. Buliah. Tapi, jo maaf, wah, jan mambaa. Ah, buliah, Mak. Kaba barito ambo danga, anak rumah Haji urang Mandaiang. Iyo. Batua, Boru Siregar, urang Padang Sidempuan. Apo lo curitonyo ka tapasah babini urang lain? Ah, panjang kisahnyo, Mak. Ha. Sabalun Japang masuak, ambo tamat Tawalib Padang Panjang. Satahun sasudah tu, ambo batugeh maaja Parguruan Ahmadiyah di Padang Sidempuan. Iyo. Sampai agresi kaduo tahun 48. Ah, di sinanlah ambo dapek jodoh jo salah surang murik ambo, yaitu induak si Hendra ko. Jadi, sasudah tu anak-anak dibawo ka kampuang? Iyo. Ah, lai salasai sajo salamo di kampuang? Mukasuik Mamak? Eh, iyo, eh. Lai ditarimo baiak urang kampuang, kan? Eh, lai. Tapi pado mulonyo, iyo agak banyak parasaian ambo. Ha. Kumari bedo. Ka dibawo ka rumah rang gaek, ah, ka baa lah, iyo, barampia biliak jo urang sumando. Ka manyewo rumah, di kampuang indak ado rumah nan dipasewokan. Lai bana taniaik nak mambangun, di ma ka ditagakkan. Iyolah, iyo. Sabab tanah pusako indak ado nan dipajualbalikan. Ka manompang parumahan, itu nan tak mungkin bana. Baitu pun dalam pargaulan, kami tasisiah di nan banyak. Bak sikerek di padang lalang. Sainggo anak bini ambo banyak korban parasaan. Maka naki. Tantu iyo, di Sungai Batang banyak nan sanasib jo Aji tu, tu. Dek maliek kaadaan tu lah tumbuah saran dari mamak ambo Datuak Parpatiah, supayo malakokkan kaluarga ambo ka salah satu suku manuruik panyadat. Mako, sabagai enggok mancangkam tabang basitumpu, ambo sandakanlah anak ambo ka suku Malayu di Gando, di Kanarian Piobang. Cupak kami isi, limbago kami tuang. Masuak bapalau, kalua bapalacuik. Sahlah anak ambo banauang di bawah payuang panji suku Malayu. Sajak itu, kaluarga ambo aman santoso, indak maraso urang lain lai. Oh, baitu. Nah, syukurlah. Bialah ko ulu-ulu tibarau, tapi sabik tu lai batangkai juo lai, Ji. Iyo, Mak. Nan anak-anak ambo berhak makai gala pusako urang Malayu. Mangko, dek pangalaman itulah, Mak, naknyo taanta bana biduak ka pulau, ambo bacito-cito, kok dapek minantu ambo, iyo urang awak juo. Sabab baalah ka pandai gubalo, namun ayam jo itiak nan sakandang susah juo sabaunyo. Jaleh tu. Tapi, walaupun baitu, ambo talalu baangan-angan. Baa baitu? Ambo katokan baangan-angan, dek kami marekan urang ganiah. Walaupun rono samo putiah, tapi banangnyo barubah jauah. Mukasuik Mak Haji? Adopun anak ambo si Hendra kuliah di Trisakti, Fakultas Ekonomi. Iyo. Insya Allah, kalau Tuhan maizinkan, tahun di muko, ka mandapek sarjana panuah. Iyo. Doktorandus. Mudah-mudahan lakek pulo dapek karajo. Iyo, iyo. Dan diliek ka umua, rasonyo kudo tu lah patuik pulo palano. Nah, ikolah nan manjadi kaba ambo. Baralah gadang ati kalau si Hendra mandapek jodoh urang awak. Mukasuik Mak Haji urang Luak 50 Koto? Ah, indak sasampik itu doh, Minan. 50 Koto jadi. Tanah Data syukur, Pariaman rancak, Pasisia buliah. Iyo, iyo. Tapi kalau dapek kito jo pinto, iyo ka Agam juo lapeh kudo tu. Ha, lah sampik, lah sampik jo buruan tu, Ji. Mako kok lai katidoran jinak nan sasuai jo sangka buruak kami, ayo batolong jo mamak mancakaukan untuak anak pisang kito di siko. Sakitunyo sajo, Ngek. Ah, lah sampai tu, Ji. Alah dulu. Biaso kato bajawab gayuang basambuik, sambah bakumbalikan titah balekokan. Tapi bari maaf ambo tantang iko, ah. Ruponyo ndak ka tarabik dari ambo doh. Kamanakan ambo nan ka manjawab. Dari ma ka tabiknyo lah, Mak. Sipaik mananti ambo. Sampaikan, Minan. Ah, rancak malah mamak. Biaso nan kodo nan ambo kapa, Mak. Punco se lah di Minan dulu. Beko ambo mangamengi. Baiaklah. Sapanjang kato mamak tadi, alah paham kami ka ma tembak badok. Ruponyo kini ko lah rasa nuri bilahan, pabilo maso ko baturunkan. Sabananyo Amak Haji ado kamanakan gadih, si Ipah. Iyo. Diliek dari umuanyo alah patuik pulo siriah naiak. Tapi saketek nan manggamang. Ah, tu Minan. Dek di kito siriah karakok, bagagang tajangka lagi. Nan kito ati lai ka pinang mudo. Tapi raso ndak ka talilik batang nan tinggi. Akan iyo itu mak sanang dengek. Sabananyo. Ah, jadilah, Minan. Di Sutan tasabuik kini, di ambo tacito lamo. Iyo. Itulah eloknyo jo urang arif. Ciek disabuik, duo dapek. Tigo takanak, ampek sudah. Tapi saketek nan manganja ati mamak kini ko, Minan. Ah, tu, Mak. Rami nagari Payakumbuah, kampuang nak rang Caniago, bukan tinaman nan sagan tumbuah. Antah kok bumi anggan manarimo, Minan. Itu iyo tu. Aluri tarantang labuah tagak, Sungai Batang kotonyo landai, Mak. Kok tabiang lai indak manulak, tapi batuang nan rimbun kok indak takanai, Mak. Leh, kalau mangecek pandai samo pandai bak santan jo tangguli. Lamak main tu. Bagilik-gilik bola di tangah, tau-tau lah tagagau sang kiper. Sabana barati ah masuak bola. Ah, kan itulah manihnyo urang awak samo awak. Di sinan tarasonyo kabasaran Minangkabau. Iyo, jo urang lain di ma lo ka dapek bakieh bamisa takah tadi. Iyo, iyo. Dinyo nan dapek caro pangkua, tembak lapeh. Ah, jadi lagi. Iyo. Menan. Hah? Kok ka batulak batundo baragang barunjun bana, di sinan juo katibo. Iyo, iyo. Nan kini nak ambo piliah ciek-ciek, saserak ambo kampuangkan. Jadi? Adapun kito lai mampunyai surang kamanakan, si Pah. Iyo. Dan ado pulo manaruah anak bujang, yaitu si Hendra. Kan baitu tadi tu? Iyolah. Mako nak nyalansai utang ka kamanakan, nak lapeh pulo wajib ka anak. Rasonyo lah patuik bana tampuak di tangkai kito junjuang samo-samo. Bana. Tapi walaupun baitu, satantang rundiangan dari pangka lapeh ka ujuang tadi, itu barulah kato-kato, alun baujuik bagi batubuah. Kato-kato tantu ka manjadi kato, kato barubah manjadi nan sabana kato. Ah, itulah nan ka samo-samo kito pakatokan isuak. Iyo, iyo. Atau bak kato undang urang tuo, nan gadang basa batuah, aratinyo bana, nan gadang tu kato mufakat, nan basa tu hasia kato mufakat, dan nan batuah tu iyolah pakarajaan dari kato mufakat itu sandiri. Ah, untuak itu, kok iyo lai sakito satujuan, mako kito ka naiak dari janjang ka turun dari tanggo. Kito isi cupak nan tatagak, kito panuahi rukun syaratnyo, sapanjang adat nan kawin syarat nan lazim di Minangkabau. Alah, tu ji. Alhamdulillah, Mak. Kok babilang tantu iyo dari aso, mangaji dari alif. Kito pakai barih jo balabeh, sarato alua nan patuik. Iyo. Insya Allah, kami ka maningkek janjang manampiak bandua kamanakan ambo di siko. Di sinanlah adat kami isi, limbago kami tuang. Iyo, iyo. Manuruik adat dipakai di tanah Agam. Iyolah. Tapi, kok dapek pinto jo pintak, di mano kito ka baduduak di lapek nan salai nanti, andaknyo sapancuang putuih, salangkah sampai. Insya Allah. Kito pakatokan sampai ka bunjainyo, yaitu lansuang nyo alek jamu jo arak kawin. Iyo. Ah, kami mananti, Haji. Asakan usah lamo bana. Dan kok lai basuo jo buku isuak, baralah ka lamaknyo kalau si Hendra japuik dari Piobang. Dinaiakkan ka Sungai Batang. Iyo. Di kampuang kito baralek. Takayuah di biduak ilia, Haji. Nan ka ambo sabuik bana nan Haji katokan. Samo salapat kito dalam niat untuang tacapai cito-cito, Tuhan mambari kaizinan. Samo-samo mandoa kito, Mak. Dan kok dapek, Haji, karajo baiak ko ajo dipalakehkan. Sabab ndak ciek-ciek ko mangko gadang bana ati ambo nak pulang, Ji. Baa, Mak? Kok lamo di Jawa ko, ayo agak bedo, Ji. Baa bedonyo, Mak? Hei, iyo. Di Batawi ko nampaknyo karisiak bisa baliak jadi daun. Ah, saba, Mak. Jan sampai duo kali pulo jantuang tuluih. Ah, indak baitu doh, Mak. Minan? Iyo. Ruponyo mangecek siang baabih maso, mangecek malam baabih minyak. Iyo, iyo. Lah panjang rundiangan kito. Nan ambo mukasuik alah sampai, nan di ama lah pacah. Iyo, iyo. Alah bajinjiang nan bapulang. Baa kalau ambo baliak dulu? Ah, dari ambo dulu, Minan. Jadi, Mak. Ah, untuak panjawab kato Haji tadi, ambo manjawabnyo jadi malah. Bak kato Haji tadi, mangecek siang tantu baabih maso. Kan baitu tadi? Iyo. Ah, batua, Mak. Tapi, nan mangecek malam nampaknyo ndak ka baabih minyak doh. Sabab kito di Jawa ko balistirik. Hah, kok sabanta-sabanta lai kan ndak baa rasonyo doh. Ari mudo baru. Ah, kok minyak tanah yo ndak ka usak doh, Mak. Tapi minyak saku semenan ka kariang, Mak. Tabedo pamukoan di balakang. Iyo pulo, iyo pulo. Ah, jadilah kalau baitu. Mak Ji. Iyo. Kito doakan ka Tuhan, andaknyo sagalo cito-cito kito nan baiak ko disampaikan Allah, andak. Amin. Abah, ambo pulang dulu. Ah, jadi dah. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Bandaro Kayo, Angku Datuak Nangkodo Rajo, Angku Imam Mangkuto, Mangku Sutarajo Mudo, Salam jo sambah ambo kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Angku-angku imam katik suluah bendang dalam nagari, angku-angku mamak pusako dan angku-angku nan bahadir. Apolah nan ka manjadi buah parsambahan ambo kabake kito nan sabagai silang nan bapangka karajo nan bapokok di ateh rumah kini nangko. Iyolah sasuai jo kato buatan nan lah dipabuek di Jakarta, nan disamparonokan jo janji nan lah takarang antaro pihak kito di siko jo pihak urang Malayu di Payakumbuah. Mako, pado hari nan baiak kutiko nan elok kini ko lah ka naiakkan urang sumando kito ka ateh rumah kito nangko. Dek karano pasa biaso, ukua jo jangko dalam adat nan lazim di Minangkabau. Mako, kakok karajo samacam iko tantu dilewakan di nagari, diimbaukan di labuah nan golong. Cupak tatagak kito isi, ragian takambang kito tiru, banamo japuik jo anta sarato alek dengan jamu. Angku-angku, nan bak papatah angku juo, karano lain padang, lain bilalang, lain lubuak, lain ikan, lain luak, tantu lain pulo adat istiadatnyo. Supayo langkah nak sarayun, kato naknyo saragam, dicari nan saukua nak sapakai, satimbang mangko saragiah. Mako limbago urang kito tuang, adat kito di isinyo pulo. Bato kalaluan rundiangan ambo. Adapun kamanakan kito si Ipah basarato pangiringnyo, kapatang lah barangkek ka Payakumbuah untuak manjapuik marapulai, mambawo ka rumah kito, japuiknyo japuik talau. Baitu adat limo puluah. Mako, dek karano tampek diam nan bajauahan, nagari nan bajarakan, tantu kito jauah mancari suku, kok dakek mancari indu. Bamalamlah samalam kapatang rombongan panyambutan di rumah dunsanak kito urang Caniago di Piobang. Insya Allah, kalau Tuhan maizinkan, sabanta lai, anak daro jo marapulai lah naiak ka janjang rumah langkok sarato jo sumandan dari ateh. Salain daripado itu, sasuai jo adat limo puluah juo, biasonyo nan manjadi pulongan asok sambungan lidah antaro alek jo pangka, bukanlah sutan sabagaimano kito di siko, tapi niniak mamak, pangulu-pangulu lah nan baparsambahan dari pihak marapulai. Ha, itulah nan ka manjadi buah rundingan ambo kapado angku-angku samo sakali. Ah, batanyo ambo saketek, Angku Datuak Bupati, ah. Buliah, Angku? Jadi, Angku. Karano bak kato Angku Datuak tadi, pihak di alek kito nan ka bapasambahan adolah niniak mamak. Kan iyo baitu tadi, Angku? Iyo, bana. Ah, baa di kito? Di kito pangulu ndak biaso jadi ketua marapulai. Mako adat kito pulo nan ka dipanuahi alek. Musti sutan pulo nan dari ateh. Nak sasuai nan tibo jo nan mananti. Ah, sakian dari ambo, Angku Datuak. Ah, nyo macam iko, Angku. Ambo katokan tadi nan biaso adat urang di ateh tu, nan manjadi jambatan antaro pangka jo alek tu adolah niniak mamak. Yo. Kalau di kito kan sutan. Aratinyo di kito niniak mamak ndak ado namo pasambahan alek mudo ko doh. Yolah. Tapi karano bak kato urang, mamikek balam tantu balam. Mamikek puyuah tantu jo puyuah. Kok umpamonyo niniak mamak dari ateh nan tibo tu beko bapasambahan, niniak mamak kito siko. Ko Angku Datuak Angku Rajo, Angku Datuak Bandaro Kayo, atau ambo sandiri kan baduo batigo kito siko. Ah, kok sutan dari ateh lah, sarajo mudo kito kan ado, Sutan Pamenan. Ayo ndak? Ah, jadi untuak itu, bak tibo bak mananti. Kito maliek itu tumbuah barago itu rupo. Kito caliak dulu nan tibo. Pangulu nan tibo, pangulu kito mananti. Sutan di ateh, sutan di bawah. Alah jadi, Angku? Bana tu, bana. Ah, itu bunyi kalason di bawah. Cubo caliak kan. Kok alah samo awak dari ateh tu ndak? Ayo, bunyinyo yo macam tu. Ah, cubo caliak tu, oi, urang. Caliak ka bawah tu. Ah, tu caliak dulu ka bawah tu. Yo, yo. Tadanga kalason. Ayo, Angku. Ha? Sinamar otonyo. Ndak taratai harmoni ko ndak? Ndak, sinamar. Alah, yo tu. Ah, pasiapkan urang ka bagalombang sagalo macam bagai, nan tambua tu, apolah, ha. Yo, yo, yo. Lah, labiah turun lah, mamanuang-manuang di ateh tu. Tu den, ko lah Sungai Batang. Iyo, turun lai. Ko lah Sungai Batang lai. Kan Angku Datuak tadi. Ingek-ingek nah, nagori, sarancak nagori urang, lai samo nagori awak ndak? Lauaknyo laweh, yo. Lauak. Tu danau namo. Oh, danau. Yo, turun, turun, sado lah. Samo jo lauak ampek awak. Jan ditinggaan ciek juo. Tingga turun barang-barang. Iyo, nak bersih-bersih bagai tu ah. Oh, alah-alah tu ah, kameh-kameh bawah. Itu gelombang, urang datang. Iyo. Itu dulang bagai. Iyo, iyo. Ah, piriang-piriang, jan sampai tingga ko. Iyo, iyo, iyo tu ah. Iyo. Atau urang kecek supir nanti sampai sonjo. Jadi, jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah kami kapado angku-angku, datuak-datuak, alim ulamo, langkok sarato jo sudaro, bundo kanduang samo di dalam. Iyolah silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang di rumah urang Caniago, tampek ambo mandatangkan sambah. Pihak di kami ko nan datang, nan datang dari Jorong Gando, iyo di nagori Rang Piobang, dalam daerah Payakumbuah, Eten Dronah 50. Dek mamuliakan saruan urang di siko, kampuang nan jauah lah bajalan, bukik alah lah badaki, lurah lah lah batojuni. Barakat doa urang malapeh, dek tuah urang sipangkalan, Tuhan mambari kaizinan, masuaklah kami ka kampuang ko, iyo maninjau sapuluah koto. Kampuang nan indah kalandaian, rumah batumpuak basusunan, dipaga bukik bakuliliang, maijau parak congkehnyo, ingatan dagang dari jauah. Labuah luruh balantai batu, kosiaknyo aluh bak ditintiang, batang kapeh batimbo jalan, manyalo karambia linggayuran. Sawah bapetak di nan data, ladang babidang di nan lereng, banda baiko turuik bukik. Biru candonyo lauik danau, aia joniah sayaknyo landai, sinan gurami jinak-jinak, sinan gariangnyo bakilekan, sarato puyu baradai omeh. Sararak satampuah poi, sabondong manuju tompek, lah tibo di Sungai Batang, sarapak duduak di tanggo, iyo di rumah rang Caniago. Dek baiak baso rang di siko, kami tibo dipabasokan. Basonsong carano bosa, longkok sarunai jo kocopi, bagondang talempong jao, sagalo bunyi-bunyian di nagori. Sonanglah ati kami tibo, dibaleh raso indak satimbang, antah kok Allah mangganjari. Tarimo kasih dipuhunkan, rila jo maaf pamanuahi. Godang pasanyo Bukik Tinggi, pokannyo Sotu jo Rabaa. Jaweklah salam sambah kami, pidato baleh di nan pangka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam tibo sambah mananti, mananti alek tamu kami sarato sumandan marapulai. Datang nan dari Kampuang Etan, iyo di Taeh Simulanggang, di Gurun Lubuak Batingkok, di Piobang Sungai Baringin, di Gando Jorong sabananyo, dalam daerah Payokumbuah di Ranah Luak 50. Arak iriang sapanjang jalan, dombak dombai sapanjang labuak, aguang talemong jadi tapuang, sorak jo sorai jadi bungo. Sadantum badia pusako, tagak marawa bungo adat, baguguah tabua larangan, larangan pangulu di nagari. Masuak ka ranah kampuang kami, iyolah ranah Tanjuang Rayo, 10 koto di dalamnyo, lingkuangan luak Tanah Agam. Kini lah tibo di Sungai Batang, jorong nagari rang namokan, tarhimpun di laman tanggo. Apolah nan manjadi buah parsambahan kami kabake angku alek kami, iyolah nak mambawo angku dari medan nan bapaneh ka medan nan balinduang, naiak ka ateh rumah gadang. Samo saduduak jo si pangka, di ateh balapeh arak, di rumah tanyo batanyo. Nan bak sakarang ko kini, kambanglah bungo parawitan, tumbuah di lereng Tanjuang Sani, layua disasok buruang gagak, jatuah satangkai ka ilalang. Usah lamo tagak di laman, ambiak cibuak basuahlah kaki, tingkeklah janjang nan tatagak, duduak di lapiak nan tabantang. Asa kitu sambah pado angku. Makanan kami tu. Ah, silakan, angku-angku. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndeh, anto lamo bana, angku. Lah putiah mato kami mamandang dari tadi. Raso-raso ndak ka tibo, cameh kami, angku. Eh, baru ndak ka tibo. Ha. Ado sobok kami dah lambek. Ha. Tibo di Koto Nompek, maloto ban. Eh, alah. Bamuko. Alah, bamuko. Ah, sudah tu jauah di hiliang tu, oto truk, oto prah, kalau beh, angku, oto prah nah. Oto gadang. Oh, oto gadang lah. Oto parah, oto parah. Ai, pantak jauah urang tu, golek lo. Atau ampang jalan tu, kalambek kami tibo. Jauah. Iyo. Jauah, kama? Ah, jauah. Jawi. Jawi, jawi. Ah. Eh, dah lain baso kami. Iyo, iyo. Di kampuang kami jawi tu jauah. Ah, jauah-jauah sino lah, ni pantak dah tu. Oh, patuik mano lah, salamo ya kami mananti dari tadi. Ah, iyo tu, dia mau angku banyak-banyak angku ah. Ah, tu baa pulo jauah bajaraan ko namonyo. Ah, untuanglah angku tibo ko indak ko, ah, alah kalang kabuik kami ko di siko angku ah. Ado jo tu tingga di ateh ni duo buah ah. Nan ka datang ke kos. Iyo, iyo. Ah, jadi, iyo, iyo. Silakan naiak angku, naiak. Eh, lah ka naiak angku? Ah, iyo, iyo, naiak. Eh, makasih lah. Iyo. Ya Rasulullah, ya Habibullah, hai sahibul jasam, ya Maulai Rasul Madinah, hai Badaril Alamin, Samsul Baitullah, Tajul Quraisyin, ya Maulai bil baladil Makkah. Banyaklah batu parkaro batu. Tidak saelok batu kalimaya. Banyak wakatu parakaro wakatu. Tidak saelok wakatu sumbayang. Banyaklah hari, parkaro hari, tidak saelok hari Jumaat. Banyaklah Nabi, parkaro Nabi, Allah tidak saelok Nabi Muhammad. Banyaklah bulan, parkaro bulan. Tidak saelok bulan puaso. Banyaklah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Batiup angin sabilullah, badarun gunuang nak rang Agam, babunyi topan alun riak, batiup angin di udaro, hanyuik biduak, hanyuiklah sampan, hari galok, bulan pun kalam, amat bicaro jurumudi, sasak batenggang nangkodonyo. Kato sabuah ka disambah, salam jo maaf dipuhunkan di adopan niniak dengan mamak sarato dunsanak jo saudaro. Samantaro duduak barhadapan, bahadap bajawek tangan, ka ganti kito nan basalam, tando alamaik putiah ati, silaturahim salamonyo. Tatabuak intan dalam pelang, bacampua-campua jo mutiaro, kiriman Sutan Amirullah, bayangan malinteh rano bulan, hilang mangkuto nan sabarih, sasaklah alam jo udaro. Alek dipanggia alah datang, nan dicinto alah tibo, duduak baselo tangah rumah, sananglah raso pamandangan, mangucapkan syukur malah kami nikmat suko salamonyo. Badeta panjang bakatuak tanunan anak Sungai Pagu, ikek sutuang di kapalo. Barek ampun ambo dek sado nan datuak, murai bakicau alek kok ragu, ambo kok baitu pulo. Sakorong jajak di lambah, lah masiak padi mungko di tampi, baiak rupo salam disambah dari tangah lalu ka tapi. Ayam hitam pandai baranang, dapek kakinyo di buayo, duduaklah angku nak batanang, ambo ka tagak bapidato. Sikaduduak di tapi parak, sarumpun jo bilang-bilang, buah kambang bungonyo kambang, buah tak lamak rupo dimakan. Angku lah duduak nan bariri, indak tuah tabilang tuah, tuah nan indak tampak rupo, sambah di angku ditibokan. Kadang aia sungai landai, kindai diambiak kabasahan, bukanlah ambo cadiak pandai, tuah pidato disambahkan. Ma angku Datuak Rajo Marajo. Nan tinggi nan ka manungaui, nan laweh nan ka manyalimuti, rila jo maaf ambo mintak pado angku. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Nan tinggi tampak jauah, nan dakok jolong basuo, ibarat gunuang tampak kumpalan awan, ibarat lurah tampak ganangan aia, bakeh angku ka samparonoan sambah. Tabilang di rumpun lansek, di bawah pincuran landai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Balam barabah sikaladi, inggok di batang sikaduduak, kok salah tolong ubahi, kok kurang tolong manukuak. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Lalu, Angku. Santano alun basuo manuruik pituah angku, baa garangan pituah angku? Batanyo balapeh harak, barundiang sasudah makan, paisok sabatang alun abih, paluah di badan alun kariang, maaf dirila ambo mintak kapado angku-angku sarato alek kami kasadonyo, ambo lah nak amonkan sambah, alah ka dalam bana tu, Datuak? Lah dalam bana, Angku. Artinyo bana sungguah pun surang jo baduo, nan diangkekkan tangan disusunkan jari, disabuik namo nan diimbaukan gala, malah manjadi ujuik jo mukasuik, iyolah kapado angku-angku nan mahiringkan marapulai langkok sarato alek kami. Nan saririk bandua di tapi, nan salanjo bandua di tangah, nan saedaran tulang bubungan, disungkuik atok di tanai lantai, gadang ketek tuo jo mudo, indak disabuik diimbaukan gala, malah di dalam ulakkan sambah. Tapi samantang pun baitu, pihak di badan diri ambo bukan mancapek jalan malinteh, bukan malinteh jalan maleleng, malah karano manuruik pituah angku juo, bajambo basambuang tangan, bajalan basambuang kaki, bakato basambuang lidah. Ruponyo pihak daripado silang nan bapangka, hujan nan bapohon, paneh nan barasa, sajak daripado niniak dengan mamak, lapeh kando basambando, kaciak tahu gadang pandai, nan satapak, nan sapijak, nan saulu, nan samuaro, sapandan, sapakuburan, barek sapikulan, ringan sajinjingan. Lah mambulekkan kato jo mupakat, mambulekkan aia jo pambuluah, kok buleknyo lah sagolong, kok picaknyo lah salayang. Ruponyo tasasak padang ka rimbo, tahantak ruweh ka buku, indak doh lai tatumbuak di badan diri ambo nan ka maunjuakkan sambah bakeh angku. Tapi samantang pun baitu, kok basuo salah silik luak lambangnyo, artinyo indak elok dipandang mato, indak rancak didanga bunyi, indak mawalahkan suatu ateh tampat. Mako manuruik pituah angku juo, kain tutok ambiak ka deta, dibari basudi ampek, ditanun sutan di patani. Ambo nangko baru manyambah, kok kato banyak nan sasek ataupun banyak nan salah, kok gawa mintak diampuni. Pihak di kali nan partamo, manuruik aso nan biaso, manuruik adat nan dipakai dalam baluak banagari, dalam bakuruang jo bakampuang. Pihak nan daripado kami ahli silang nan bapangka karakok nan bajunjuang dalam karajo baiak nangko taradok pado angku-angku pangiriang marapulai ataupun sarato alek kami. Kok basuo iyo basapo, kok tibo tapabasokan. Halaman basarok lah basapu, pintu tatutuik lah babukak, kok duduak tabantangkan lapiak pandan putiah, tabantang kasua bakuliliang, babalah tilam ciek-ciek, duduak di kasua nan baseru. Tabantang lapiak paradani di bawah tirai langik-langik, umpamo ombak di lautan, ombak gadang alun mamacah, mamacah lalu ka tapian. Kok indak basuo dipandang nan basado nantun, maaf jo rila ambo mintak. Sararak sabalun tibo, samo satandiang sajam bamakan, iyo tasusun nan bak siriah, tatok pulo nan bak pagaran, artinyo bana, iyo dirasuak manjadi yauk, iyo dikasau lakek atok, lah mambalahkan satu pado tampatnyo. Kaduduak angku nan patuik di ateh, alah talatakkan di bawah, nan patuik di ulu, alah taduduakkan di ilia. Tapi ruponyo kini nan bak pituah angku juo. Cawan iyo, mangkuak pun iyo, labu dibao urang paladang, lah ragu kami manubokan. Sutan iyo, datuak pun iyo, lah ragu mato mamandang, lah ragu kami manduduakkan. Hanyo di ateh tantang itu, sairiang bana tungkek jo tugah, rasian pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi. Indak tasusun kato jo taratok, sambah ditimpuah pamanuahi. Lah sampai di Datuak nan kaduo rajo? Lah sampai, Angku. Nan sapanjang kato Datuak nan talayang ka muko ambo, nan tatabua ka nan banyak, itulah kato sabonanyo. Lomak balomak jo tapai, Tuak, manih bak santan jo tangguli. Limbak nan daripado itu, Tuak, sabalun rundiang ka dijawab, sabalun gayuang ka disambuik, donga di Datuak kami rundiangkan. Takalo maso dahulunyo, Tuak, mulonyo sumua ka dikali, mulo nagori ka dibuek, samusim maso saisuak. Gulamo mudiak di ulu, mati disemba ikan tilan, kanailah anak bada balang. Pusako niniak nan dahulu, Tuak, lai babuhua bakonakkan, kini manjadi undang-undang. Nan satitiak bapantang ilang, nan sabarih indaknyo lupo, sampai kini bapakai juo. Alun basintuak luwok aluang, Tuak, alun batoboh pagandangan, alun basunua kuliah taji, alun banareh Sungai Limau, adat jo sarak alah juo. Nan turun dari niniak nan baduo, Tuak, partamo Datuak Parpatiah nan Sabatang, nan kaduo Datuak Katumangguangan, saibu saayah bukan. Surang ketek, surang nan godang, nan manyusun adat jo limbago, nan mambuek barih jo balobeh. Hukum adat nan kito tarimo, Tuak, dari Datuak Parpatiah nan Sabatang jo Datuak Katumangguangan ado onam parakaro. Partamo, cupak nak usoli, Tuak, kaduo, cupak buatan, katigo, kato pusoko. Kaompek, kato dahulu, kato batopoti, kato kudian, kato bacari. Kalimo, bungka nan piawai, kaonam, kato mupokat. Adopun bungka nan piawai, Tuak, naraco nan indak palingan, nan bacupak, nan bagantang, nan maniru maniladan, bajonjang naiak, batanggo turun. Salah elo mangumbalikan, sosek suruk salangkah kumbali. Salah ka Tuhan mintak tobat, Tuak, salah ka insan mintak maaf. Bari maaf kami di Datuak, agak talambek kami tibo. Iyo di jorong kampuang Datuak, bona di kampuang Caniago, di nagari Sungai Batang ko. Pihak ka badan diri kami, Tuak, dek batin bona nan manuntuik, di tuju ronah Sungai Batang. Mulonyo turun dari jonjang, Tuak, sojak batumpu dari kampuang, iyo di Luak Limo Puluah. Dari Taeh Simolonggang, dari Gurun Luwak Batingkok, di Piobang Sungai Baringin, jorong gando nan kampuang kami bona. Dek cinto kami jo Datuak, sagalo dunsanak nan di siko. Pihak di badan diri kami, dek korono ka sawah jo ka ladang, jarang tatompuah ka nan rami. Lah sarontang oto bajalan, cukuik kaduo rontang panjang, tibo di ronah Ramaninjau. Badanau babukik-bukik, baladang basarah loweh, padi manguniang suok kida. Satongah ado nan manyabik, satongah lai nan basiang. Padi masak, jaguang maupiah, antimun mangarang bungo. Aman makmur urang di kampuang, sonanglah hati niniak mamak. Lah tingga kampuang urang Piobang, tibo di ronah Sungai Batang. Satibo kami di siko, kok tibo olah baduduakkan, kok datang olah basambuik. Lah batiuik angin sidolak-dolai, babunyi gondang jo sarunai, saroto robab jo kocopi, saroto dendang jo saluang, sagalo bunyi-bunyian di nagori. Lah takombang payuang kuniang, tando alamat basuko ati. Takalo maso dahulunyo tu, samusim maso saisuak, sasapan balun lai ado, maso badeta deta upiah, maso bapinggan kayu panarahan, olek jamu olah juo. Pihak ka badan diri Datuak pado wakatu iko kini, nak mambukak rundiang nan maso kini kabake kami nan datang, kan baitu bana kato Datuak? Iyolah. Indak lai, Tuak, katiko ombak lai sunyi, Tuak, wakatu angin lai salosai, Tuak, lah di dalam adat bona pulang maklun bakeh Datuak. Mangku Datuak Rajo nan Panjang. Sapanjang bana nan lah ka tangah dari angku, kok kato kami alah bajawab, gayuang alah basambuik, kok sambah alah bapulangkan, titah alah dikumbalikan. Itulah kato jawabnyo, jalan pasa nan batampuah batang talintang, angku titih sananglah raso hati kami, sajuaklah dalam kiro-kiro. Baas tantang pado itu, biaso baundang angku juo, hutang diancua mangko lansai, kato basabuik mangko dapek. Kini ado pulo nan takilan-kilan di mato, nan taisik-isik di ati, mako ruponyo dek barundiang malam bahabih minyak, barundiang siang bahabih maso, kato lah nak manyabuik, bana lah nak mangatangahkan. Dek hari elok angin salasai, nangkodoh lah duduak di kamudi, sipat batanyo malah angku, lah patuik kok kapa kami layiakan, sakian sambah pado angku Datuak. Lah sampai dek Datuak Nangkudo Rajo? Lah sampai, Ngku. Mandonga buah rundiang dari Datuak, sojuak ati sonang pikiran, nan bak mandi di anak sungai, nan bak togak payuang awan. Rundiang elok, kato pun baiak, muluik manih baso katuju. Dek licin cayo lah datang, dek elok kilek lah lobiah. Tapi samantang pun baitu, iyo juo bak kato urang. Tobanglah buruang anak nuri, disumpik narang dari gando. Dek Datuak takana kini, dek kami lah tacinto lamo. Lah patuik bona kopa dilayiekan, sakitu jawab dari kami, pulang maklum bakeh Datuak. Angku Datuak Parpatiah Guguak, sambah tibo pado Angku. Kalau ditukiak pandangan dakek, dilayang pandangan jauah, diereng pandang ka rusuak, nyato tawalak di ukuran. Alek alah sililik kampuang, jamuan alah salingkuang rumah, sananglah hati niniak mamak, panuahlah ronggo hati bundo, suko nikmat kasadonyo. Manuruik barih balabeh adat, takanduang dalam pusako, sapanjang cupak jo gantang. Tamu basonsong ka ilaman, baduduak tapabasokan, langkok basiriah dangan pinang, taunjuak kabake alek, kabasaran adat di nagari. Manuruik undang angku juo, panggilan baimbau mangko tibo, unjuak babari mangko buliah, mungko santang siriah nan ka tangah, nak tibo babisiak ka nan ampia, nak sampai sorak ka nan jarak, tantu dilapat dilewakan. Indak doh kini, nak asa ujuik ka mukasuik, nak tahanta biduak ka pulau, ka dari angku tarabiknyo, sakian dulu Angku Datuak Parpatiah. Mangko Datuak Nangkudo Rajo, sambah bapulangkan pado angku. Titah lah titiak dari angku, tembak lah sampai ka alamat, umban alah manuju tangkai, tapek di badan diri ambo, tumbuah sarupo iko kini. Balayia gumalo maso, batahun gumalo musim, aia dalam pasia tanggalam, karang tak ado nan manunggak. Ombak taduah galombang sunyi, angin elok layia salasai, galah taantak bakeh tabiang, ambo ka duduak di kamudi, mamapah biduak ka subarang, kan baitu lalu panitahan tu. Lah dipandang mungkin jo patuik, jo alua naraco adat, diciliak barih balabehnyo, luruih ko alah makan banang, bantuak dimakan siku-siku, itulah kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu, pihak di badan diri ambo, bajalan indak tarekeh-ekeh, bakato indak taranjak-anjak, pasang nan indak urak ungkai. Adopun pihak kito sapangkalan, nan mananai malatakkan pakarajaan di ateh rumah sini nangko, saujo kito lah salapeh, saunjuak alah sabarikan, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang. Santano titah ka balekokan, sambah ka baulakkan, kato sapatah ka disabuik, bana sabuah nak tasanggah, tumbuah di jari angku juo. Baa nan kini, di kami pakiri indak baturuikkan angku, pitaruah pantang maunyikan. Mako dek batang alah angku takiak, angku juo ka marabahkan, kami maragang mado awah, itu sambah pado angku. Ma Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sapanjang titah angku tadi, lah asa siang nan baari, lah nyato tarang nan babulan, ambo nan indak ragu lai. Tapi walaupun nan bakian, elok tugaran dek basisi, elok gandang tingkah bunyi, ragi baragam dibantangkan. Kini nak manjadi pituah angku juo, buah ka rareh dari tangkai, rundiang tasimpan dari alek, iyo ka tarabik juo dari Angku Datuak Parpatiah, sakitu sambah pado angku. Manyo Angku Datuak Nangkudo Rajo. Jokok batulak batundo bana, kalau barabuik baragang juo, ka sinan malah ka tibonyo. Tinggi batang lamo ka rareh, jauah jalan lambek ka tibo, alek kok ragu muaronyo. Kini ko titah ka ambo junjuang tinggi, tapa ambo gunuangkan, titiak ambo lawikkan. Insya Allah amanat ambo paliaro, ikara sagiro ditaguahi. Limbak nan daripado itu, kok langkah tak kunjuang sampai, kok pancuang tidak mamutuih, basilang salah jo ciliak, tadundun sasek jo gawa. Tolong mamapah dari sinan, ambo bamulo jo bicaro. Baa Angku Datuak kini tu. Lalu batanyo pulo si Jaleh, di mano pangka bunyi, dikaji sarato pinang, disabuik asa muasanyo. Dikaji sarato pinang, disabuik asa muasanyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Angku Datuak Ajo Marajo, tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf mintak pado Angku. Angku Malin Marajo, salam tunjuak pado Angku. Ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang, ka sampurnoan sambah. Bana pun kini tu Angku surang baduo jo batigo sajo nan tasabuikkan gala, taimbaukan tuah, nan baangkekkan tangan, basusunkan jari, baaturkan rila dengan maaf. Tapi nan manjadi ujuik mukasuik kami bana nak sarapek-rapeknyolah kapado angku-angku alek kami nan sabondong pai sararak tibo, nan lah duduak di sanai lantai, di saok atok di ateh rumah kami nangko. Kok indak tasabuik gala satu-satu, tabilang tuah surang-surang, taganti patok pambilang gala, salam disambah pamanuahi. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kumbali, kumbali juo ka Angku Datuak. Cawan iyo, mangkuak pun iyo, labu dibalah rang paladang, dibalah di mano dilatakkan, dirasuak nangko lah juo. Sutan iyo, datuak pun iyo, ragulah mato dek mamandang, sambah di mano ditibokan, iyo di Angku Datuak nangko lah juo. Ayo ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramat, dubalang banyak nan sati. Karih talatak ateh banta, banta basusun ampek-ampek, sambia tagak ambo manyambah, manyambah lalu ka nan rapek. Batagak batu palano, tampek urang mambuek saka, tagak basabab bakarano, sakat silang nan bapangka. Manuruik papatah sipak gantang, dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang. Manusia barsipat kilap, kok gawa ambo manyambah, maaf dimintak banyak-banyak. Sajorong manggali lambah, mamakai baju bilidu gandun, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Apolah nan ka ambo parsambahkan? Dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai diasok, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang dipapa, dicurai-curai diatok, dikaji tambo lamo. Nan sabarih bapantang lupo, sititiak bapantang ilang, kok pupuih suriang di batu, tulisan limbago tingga juo. Takalo maso daulunyo, di musim maso saisuak, katiko langik basentak naiak, katiko bumi mahatam turun, Nabi Adam awal partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mako tarjadilah tanah kuniang tahanta ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Kurisi batabua intan podi, parmato nilam baiduri, baraleh kain jo suto, suto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari di dalam sarugo tujuah pangkek. Kurisi kaduduakan nan dipartuan daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Zis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Mako batiup angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sagalo bunyian dalam sarugo. Takambang payuang ubua-ubua, tando alamat basuko ati, kawin jo anak Rajo Ruhum. Dek hata takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah anak tigo urang. Nan tuo banamo Maharajo Alif, bakuaso di banua Ruhum, nan tangah banamo Maharajo Dipang, turun ka banua Tanah Cino, nan bungsu Maharajo Dirajo, nan turun ka Pulau Ameh nangko. Sapanjang curito tambo alam, pihak di Sutan Maharajo Dirajo, taniaik dalam hati, tacinto dalam kiro-kiro, balayia baliau maso itu. Di ateh dandang nan sabuah, ikuik sarato urang banyak, cukuik jo tuo cadiak pandai, yaitu Datuak Suri Dirajo sarato jo Caki Bilang Pandai nan datang dari nagari Basa, ikuik juo Puti Indo Jati. Dek lamo dandang balayia, di dalam lauik Baharullah, tampaklah api takijok-kijok di ateh puncak Langgapuri, gunuang suatu maso itu banamo Gunuang Marapi. Biro ari Datuak Marajo Dirajo kapado Caki Bilang Pandai, ditujukan dandang ka sanan, nan dituju cayo lah ilang, galok gulito maso itu tadampa dandang sakutiko. Di mano asa titiak palito, di puncak telong nan batali, dari mano asa niniak kito, dari puncak Gunuang Marapi. Sirawik bari baulu, diasah baru bamato, lautan sajo dahulunyo, barulah ado Pulau Paco. Sinan sirangkak nan badangkuang, sinan buayo putiah dabuak di bawah batu ampa putiah di Bukik Patah Patigo, itulah Bukik Patah Sambilan banamo Bukik Siguntang-guntang. Di sanan bintuak nan barayun di bawah labuan sitimbago, dakek nan gundi nan baselo, timbalan ranah Guguak Ampang. Di situ mulai bataratak mambuek tampek surang-surang, sabalun bakorong bakampuang, sabalun bakoto banagari. Mako mulolah mancancang jo malateh, jolong malandeh jo malamun, di rambah samak rimbo dalam, di rateh hutan jo baluka, di lambang tanah bumi subua, di taruko sawah jo ladang. Dek lamo bakalamoan, dek alam bakalebaran, anak buah lah bakambangan, taratak manjadi dusun, dusun barubah jadi koto, iyolah Pariangan Padang Panjang. Mako dibangunlah balerong panjang, nan batunggak tareh jilatang, baparan jo batang bayam, nan batabuah saliguri, bagasang jo jangek tumo, balapiak rumpuik ilalang. Di sinanlah Datuak Katumangguangan duo jo Datuak Parpatiah nan sabatang, saibu saayah bukan, surang ketek, surang nan gadang, manyusun adat jo limbago, disusun tangkai ciek-ciek. Disusun tangkai ciek-ciek, diukua dikabek arek, dipakukan ka tiang panjang. Dibuek adat ampek rupo, partamo suri jo tuladan, kaduo ukua dengan jangko, katigo barih jo balabeh, kaampek cupak dengan gantang. Diatok koto jo nagari sarato luak jo rantaunyo, luak tigo larehnyo duo, manolah lareh nan duo, partamo lareh nan panjang banamo Bodi Caniago, adat Datuak Parpatiah nan sabatang, asan dari Indo Jati. Kaduo lareh nan bunta banamo Koto Piliang, adat di Datuak Katumangguangan, iyo nan asa dari rajo. Adopun luak nan tigo, nan tuo luak Tanah Data, nan bungsu luak Limo Puluah, nan tangah iyo luak Agam. Manuruik barih balabehnyo, nan banamo luak Tanah Data, nan babatu bungo satangkai, nan basungai bakayu tarok, nan bakampuang di baliak labuah, nan banamo Dusun Tuo. Balimo kaum di sanan, sambilan koto di dalam, 12 koto di lua. Nan banamo Luak Agam, nan salilik Gunuang Marapi, nan salingka Gunuang Singgalang, saedaran Gunuang Pasaman, sailiran Batang Bangkaweh, sainggo Lado Sulah Mudiak, sainggo Dasun Tunggai Lia. Tasabuik Luak Limo Puluah, aia janiah ikan jinak, inggo sauak Sungai Rimbang sampai sakokoh Pinang Tongga, ka sialang balantak basi, bana ka salo aia tirih, etan ka kuok ka bangkinang. Di dalam luak jo lareh, balimo rajo di dalam, partamo rajo nan di luak, kaduo rajo di sandi, katigo rajo di ranah, kaampek rajo di ulu, kalimo rajo di lareh, nan banamo pamuncak adat, nan bajanjang ka koto rajo, nan bapintu ka Sungai Patai, nagari salamat samparono, cukuik jo adat jo pusako, utang dek kito mamakaikan. Laraklah kato dipanjangi, eloklah kato disimpani, disimpan dengan parsambahan. Urang Padang mahanyi banang, dikumpa-kumpa, dilipek-dilipek, lalu dipatigo. Jokok dirantang namuah panjang, elok dipunta nan singkek, singkek sakiro ka paguno. Ayo ma, Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Ba sakarang iko kini, manuruik kato angku juo, ma ruponyo kato angku. Buah tutua di urang tuo, buah bibia di urang cadiak, buah kato di urang pandai, pantun nadiah Malayu. Bacincin parmato tigo, sasuai di jari kalimonyo, pakaian anak jolong gadang. Badantiang bunyi carano, barisi siriah limo parkaro, pananti alek nan datang. Nak duo undang sairiang, talatak putiang di ulu, di bawah gumpalan tali, samulo kato nan dahulu, tigo limbago tarjali. Manolah tigo nan tarjali, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak, muluik manih talemong kato, budi baiak tali pikatan, panghubuang silaturahim, banamo adat sopan santun. Tarhimpun dalam carano, langkok sagalo siriah pinang. Ba nan pintak pinto kami, angku cabiaklah siriah nan sahalai, digatok pinang nan sagayang, dipalik sadah jo gambianyo. Diupam manjadi satu, dimakan bamerah bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka paroman. Bato kalaluannyo bana, carano mintak angku singkok, makanlah siriah nan ka tangah, mintak ditarimo dek sagalo alek kami. Sakian sambah pado Angku Datuak. Lah sampai dek Datuak Parpatiah Guguak? Sampai bana, Angku. Nan sapanjang kato Datuak nan talayang ka muko ambo, nan tatabua ka nan banyak, nan taserak ka nan rapek, itulah kato sabonanyo. Sungguah sonang dalam ati, Tuak, sajuak anggoto katujuahnyo. Limbak nan daripado itu, Tuak, kok manih alun talulua, paik nan alun tamuntahkan. Lomak lauak dikunyah-kunyah, lomak kato dipakatokan. Pandang jauah dilayangkan, pandang dokek ditukiakkan, dilayangkan pandang ka nan rusuak, lah tibo mungkin jo patuik. Lah nyato manuruik alua. Kalau dituruik jo pidoman, Tuak, tando di baliak duku rasai, batomu adat jo bidaran nan bak pipatah Minangkabau. Barakik biduak talenggang, karucuik jo saliguri, dalam sulik Datuak batinggang, tando main aka budi. Dek gunuang topatan kabuik, di sungai jalo main, ka padang barontang tali, ka rimbo bakawek kayu, tobiang ditingkek jo janji, rimbo dialah jo mufakat. Taga dek duduak dalam rapek, tuak limbago basidang dalam adat, supayo rontak nan sarogom, payek lenggang nak sayun, suto jo turak nak salosai, nak samo naiak ka antakkan, diulakkan kato agak sapatah, mananti Datuak sakutiko. Asalkan ndak ka buliah pintak ka balaku, Datuak, mananti kami siko, insyaallah. Ago pakai, Datuak. Angku Datuak Ajo Marajo. Ambo. Sungguah pun Datuak surang nan taimbau, nan lingkuang barih di tongah, nan salirik bandua di topi, nan di tanai lantai saok atok, nan di ateh rumah rang caniago nangko. Dek awa kato nan sapatah, salam tajelo di nan rapek, kato tatabua di nan banyak. Sambah di Datuak ditimpokan. Ambo. Ujuiknyo sombah nan taunjuak, nyato tawalak baukuran, tabayang barih jo balobeh, bona bandai kato bida. Dek curiang barih daulu, dek awa kato nan sapatah, salam tajelo di nan rapek, datangnyo dari si pangkalan. Adopun rundiang nan ka tongah talimpah kapado kito nan basamo, tantang siriah si pinang. Adat tabantang olah lah baisi, limbago baliau lah manuang. Siriah sakapua mintak dikunyah, rokok sabatang mintak diisok, saroto sodah nan gambia. Kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Datuak gayuang ka manyambuik, rundiang Datuak ka manjawab. Sakian sambah, Angku. Lah sampai dek Datuak Rajo Nan Panjang? Sampai, Angku. Nan sapanjang rundiang Datuak nan talimpah kapado ambo, iyo pulo malah kironyo. Rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kito donga. Sosak tompek, lapang pikiran, lah cewek juo janyo adat kito. Lai di dalam angan-angan, ado di dalam cito-cito. Nan sapanjang rundiang Datuak kapado ambo, indak ka diulang pilin, indak ka ditikam jojak. Diulang pilin kok lopeh, ditikam jojak kok capua. Disabuik kato kok batimbang, diambiak sajo nan paguno, ujuang rundiangan kato Datuak. Siriah sakapua mintak dikunyah, atau rokok nan sabatang, sarato timbakau di atehnyo, baitu kato si pangkalan. Kan baitu bana kato Datuak? Bana. Indak lai, Datuak. Kalau baitu rundiangan nan mandatang kapado kito nan basamo, biaso tanyo batanyo, nak batanyo malah kito. Nan satontang siriah jo pinang, siriah dima baliau ambiak, pinang dima baliau juluak, sodah jo gambia dima buliah. Lain nan daripado itu, tontang rundiang si pangkalan, tantu Datuak nan ka manjawab, gayuang Datuak ka manyambuik. Bak mulo, bak kasudahan, pulang maklum pado Datuak. Kok hanyo siriah jo pinang, sakato kami tontang itu, samo di dalam malah kito. Sakian sajo bunyi dari kami, pulang juo bakeh Datuak. Lah sampai dek Angku Datuak Ajo Marajo? Lah sampai. Mandanga rundiang dari Datuak, sanang bona dalam ati, sunyi dalam kiro-kiro. Jadi, kalau baitu rundiang Datuak, jadi kami ka manyampaian itu, Ngku? Bona, Angku Datuak. Nah, sabab nanti lah, Ngku. Ama baliau Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sampaikan, Ngku. Nan sapanjang kato Datuak tadi, nan taserak ka nan rapek, nan talayang ka muko ambo, nan tatabua ka nan banyak, itulah kato sabonanyo. Kok satontang siriah jo pinang, bari luruih kami batanyo, Tuak, bari osah kami barundiang. Pinang di mano Datuak cari, siriah dima Datuak juluak, ataupun sodah dangan gambia. Itunyo tanyo dari kami, pulang maklum ka Datuak. Mangko Datuak Rajo Nan Panjang. Ka Angku juo salam tatumpu, karano Angkulah nan pusek jalo pupunan ikan dari pihak alek kami. Panjang titah Angku nan lah ka tangah, pangka taantak bakeh ambo, ujuang talempai ka sipokok, karilahan juo dipuhunkan. Lah tumbuah sudi jo siasek, lah datang tanyo jo dakwa dari si alek tamu kami di muko rapek kini nangko. Dek pasa biaso, sapo kan iyo basawik, ditanyo bakandak mintak jawab, adat kato batimpo kato, karilahan kato disambahkan. Ayo mangko Datuak Rajo Nan Panjang. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano alang kapalang talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Pihak kapado caranonyo, carano Banjar Reno Ali buatan nak rang Koto Gadang, kok kungkuang gagak ka inggok, kok lantiak alang babega, kok ranggah bungo kalikih, kok merah bungo kacubuang. Baukia bapucuak rabuang, batatah bamego-mego, batabua intan dengan podi, aka Cino ragam tak sudah. Taun dipanggang Bugih, sabulan dilingka Cino, samusim disimpan kaliang, kini lah baru kaluanyo. Pihak kapado sungkuik carano, aleh lamak urang namokan, tanun banamo silang suto, baukia babungo rampai, baturap jo banang ameh, bacampua jo banang suto, balukih bak kaluak paku, ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggia, batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo, sarupo bintang ateh langik, bintang kujarah bakuliliang. Lorong kapado dang siriahnyo, siriahnyo kuniang sampuak ari, kuniang nan bagai kuku balam, diambiak sadang tangah hari, dikabek sadang tangah malam, rabutan anak rajo-rajo. Bungonyo larang basuo, buah diambiak katinaman, batang diambiak katiruan, daun diambiak kamungkanan. Taun dalam gulungan, usahkan masiak layua tido, malah batambah mudo juo, itu kapalo baso-basi. Lorong kapado dang pinangnyo, pinang sajambak jambo alun, dirantak tupai maruntuni, pamenan nuri buruang balam, banyak nan duo kali tujuah, bilangan 100, 200, inggok di rantiang batinggiran. Nan bak biluluak dibalah ampek, ibarat dasun dibalah duo, bulek nan bagai talua buruang, putiah sakarek ka tampuaknyo. Tumbuahnyo di pungguang bukik, ureknyo sampai ka lauitan, jelo bajelo ka tapian, dibalah anak rando gadih. Olak-olai puntaran angin, pucuak manyapu langik ijau, di puncak awan garagasi, talanjua sampai ka ureknyo, lah tuo tupai dek mamanjek, aram basuo jo buahnyo. Pihak kapado dang gambianyo, gambia dicetak rang Silaiang, dicetak di Payokumbuah, tumbuahnyo di Gunuang Padang, bungo mamutiah batebaran. Tanaman anak kampuang Talang, diracik anak tukang kampo, bulek bak bulan matoari, tunangan ringgik jo rupiah. Lorong kapado dang sadahnyo, asalnyo dari langkitang lawik, dipanggang jo lidah api, dibasuah jo aia ambun, disiram jo aia bungo, batapih di tapi santan, putiah nan bagai banak balam. Dipalik jo jari manih, bakaja-kaja ka tunjuak, bakisa ka jari tangah, mambayang ka tapak tangan. Sapalik 10 ameh, sakadam sakati limo, sakapua indak tarago, iyo arago satimbang jo nagari. Siriah nan limo parakaro, partamo siriah jo pinang, katigo sadah jo gambianyo, cukuik kalimo jo timbakau. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau sajani alam, indaknyo masiak kanai paneh, masiak dek ambun tangah malam. Dari Ruhum datang bijonyo, dibawo anak Sutan Bantan, ditanam anak Bangkaulu, diracik anak Garagasi, saeto panjang jaluanyo, sanyangga panjang baronyo, sampok dibalah api, asok mambubuang ka udaro, arum satahun palayaran. Cupiak Siti Laminah barumah di Ampek Angkek, dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek, basicapek juo ka dibana nangku. Iyo mah, Angku Datuak Rajo Panjang. Tantang adok ka siriah, alah bacurai bapapakan, babaco asa muasanyo, babilang sajak dari aso, bakaji sajak dari alih, itu nan pitak Angku Datuak. Baa nan kini, anak kambiang si Maradani tagak di pintu nan batingkok, ambiak rumpuik barilah makan. Makanlah siriah pinang kami, bapatitih mangko disingkok, baibarat mangko dimakan, sampahnyo agiah bajunjuangan. Sakian sambah dari kami, pulang maklum pado Angku. Lah sampai di Angku Datuak Parpatiah Guguak? Sampai. Mamandang cirano nan ka tangah, baisi siriah jo pinang, maliek jinih sumaraknyo, tampan elok langgam tabao, elok kacak gamak lah sadang, sananglah ati manarimo. Tando batali iyo bairik Angku, tando batampuak iyo bajinjiang. Adaulu lah Angku ka salangkah, ambo mairiang di balakang. Samo-samo bismillah situ, Angku. Samo bismillah, Angku. Alah salasai siriah manyiriah, dah lalu manyambah yo mamak lagu pangkalan, lalu manyambah yo mamak lagu pangkalan, lalaki pangkalan. Yo nan dirantau pitih lah sari, dia ondeh ka pulang, bagian kampuang alangan, ondeh ka pulang, bagian kampuang alangan. Apolah kini kita si pangka, jamba ka latai, mamak mintak dimakan, jamba ka latai, mamak mintak dimakan, mintaklah dimakan. Yo nan dirantau pitih lah sari, dia ondeh ka pulang. Ditabang dadok baduri, lagi tasanda di palupuah, sungguah pun ambo tagak badiri, ka ganti duduak nan basimpuah. Mangku Datuak Rajo Nan Panjang. Ambo. Kok buek lah nak mangakok, kok kato lah nak manyabuik, sambah dipuhunkan, titah dilegakan kapado angku-angku sagalo alek kami. Nak urang jorong nagari manurun ka Kubu Banyak, mandaki ka Batu Panjang, tandonyo adat lah bardiri, salam jo sambah dipabanyak, panukuak siriah jo pinang. Mangku Datuak Rajo Nan Panjang. Bakeh angku jo sambah sapatah ditimpokan dari hal sambah manyambah, randahnyo dianjuang tinggi, keteknyo diamba gadang, kok kurang taratik jo majilih, kok kurang lelo jo tampannyo, maaf jo rila kami mintak. Baa tu kalaluannyo bana, satantang sambah si pangkalan nan ka basambahkan bakeh angku-angku, iyo manuruik pituah angku juo, baa garangan pituah angku. Adat di lawik bajuru mudi, adat galanggang bajuru arok, adat di alek bajuru janang. Jikok dikaji bajuru mudi, tahu di ombak ka basabuang, tahu di angin ka baseru, manjago pasang turun naiak. Jikok dikaji bajuru arok, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang ka bakicuah, manampiang taruah nan batambun. Jikok dikaji bajuru janang, tahu di adat rajo-rajo, tahu di hereng dangan gendeng, tahu di cakah dangan kaik, tahu di baso dangan basi, manjago labiah dangan kurang. Baa sakarang kini nangko, kok janang alah ka tangah, matok manyusun jamba di lingkuang alek nan barhadir. Dek pandai janang manatiang, tahu digarak dangan raso, lah tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Alah talilik lah dipandang, cukuik bisi cawan jo pinggan, tagak badiri bujang janang, tagak manatiang ka ruang selo, takanak kupiah di kapalo, talakek sasampiang tanun Arab, Bugih Makassar ang namokan. Manating nasi dangan gulai, jawek bajawek cando piriang, lego balego cawan gulai, teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek bilangan tangan, heran mato mamandangi. Pihak kapado susunannyo, di tangah awan bajomba, di tapi samuik baririang, nago bajoak kiri kanan, barisi langkok kasadonyo. Limbak nan daripado itu, aluran nasi nan ka tangah, jikok diliek dimanuangkan, asa mulo dahulunyo. Padi siranak rambun tulang, tumbuah di ranah patapaan, iyo di lereng kadataran, dijamua dek Puti Lindo Bulan. Hari paneh jamua dilingkuik, hari hujan jamua dikaka, sacotok aram kok di ayam, lah abih muko disiyohkan. Lalu ditumbuak jamua ka kincia, eten ka renah kampuang Bayua, iyo di dalam 10 koto. Joko dicaliak candonyo kincia, aia gadang banda batumbuak, bak umpamo si anak roda, dipaling tingkah batingkah, bunyi alu sawik-sawikan, ibarat tingkah salimang jauah. Jamua ditumbuak patang basakam, ditampi mangko badadak, diindang mangko batah. Takalo maso dahulunyo, saganggam bareh tajarang, panuahlah kancah jo kuali, nan litak makan dahulu, salo manyalo alek datang, namun nasi bapantang abih, disanduak mangko balimpah, disuok ka usai tido. Basabab bijo ka datang, tampang nan tibo dari jauah, sabalah Ruhum tanah Yaman, dibawo dek Datuak Sri Rajo, duo citati bilang pandai. Dek aia mahantam turun, dek bumi basentak naiak, di tarupo sawah jo ladang. Sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng, banda baliku turuik bukik, iyo di Piangan Padang Panjang. Sawah lareh tampang baniah, makanan urang tigo luak, satangkai padi dituai, kanyanglah urang di nagari. Pihak kapado bujang palagan, bukan bujang sumbarang bujang, bujang pilihan dalam kampuang, pandai mahagak mahagiahkan, pandai mahatok manyusunkan. Sajak adat samulo jadi, sajak itam si merah kuku, sasapan balun lai batundo, maso bareta-reta upiah, maso bapinggan panarahan, gadang tajunjuang di kapalo, barek tapikua di bahunyo, tagak badiri main pantan, manatiang aia jo hidangan, sagalo alat kalangkapan. Tagak badiri di tiang panjang, mancaliak kiri jo kanan, mamandang ilia jo mudiak, raso salamat samparono. Mangku Datuak Rajo nan Panjang. Baa sakarang kini nangko, karano nasi alah tasanduak, talatak di pungguang sabun, ditanak anak rando gadih, tajarang di kancah gadang, masak di aia sagalagak, antah mantah antah mulambiak, maaf jo rila kami mintak. Taruih ka gulai ka sambanyo, kok kurang aluih giliang lado, kok kurang elok racik bawang, kok kurang kuning patah kuniknyo. Sabab baalah dek baitu, lado dijua rang Malalang, garam dipacik rang Piaman, nyampang basuo amba jo masin, maklumlah ku tantang itu. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Satantang jamba nan ka tangah, nasi lah tasanduak lah taidang, aia taisi lah talatak, sarato lamang jo wadahnyo. Iyo bak kato. Ama baliau Angku Datuak Parpatiah Guguak. Nan sapanjang rundiang Datuak tadi nan talimpah kapado kami, dicaliak ka ujuik paham, nyato di titian budi, tarang di batin jo ulemu. Kalau ditoreh jo salisiah, jikok diundang dipabarai, Allah tantu kaliatan. Tapi samantang pun baitu, ambua saambua kato tibo, langkah salangkah kato sampai, Allahu a'lam pagantuangan. Basulik manani budi nan rusuah kilaf kok tibo, senjang babaliak ka nan bona. Nak jan basuo nan baitu, elok dituruik bari adat, patuik diganggam kato bona, pipatah adat nengkewi. Kalau banyak balembago urang tuo sabuah hukum, pangulu saundang-undang, ulamo samo sakitab. Naknyo satali sajinjiang, nak saikek sabarumbuang, nak saukua lahia jo batin, saukua mangko manjadi, sasuai mangko takona. Duduak sorang basampik-sampik, duduak basamo mangko lapang. Samantaro kami baiyo, diwalakkan kato sakutiko, rundiang dielo jo mufakat. Sombah disimpan dalam barih, samantaro paham dirunuik, nak dapek kato nan sabuah. Mananti Datuak sakutiko. Mananti kami sakutiko. Ama baliau Angku Datuak Ajo Marajo. Ambo, Angku Datuak. Sungguahpun Datuak sorang nan taimbau ditujukan kapado kito nan sialek nan datang dari Limuah Pulau Koto. Tontang rundiang simpangkalan kapado kito nan basamo, tontang minun jo makan. Dek pandai bujang palagan, pandai manatiang jo mahidang, tagak bamain ka ruang selo. Takonak kupiah di kapalo, lakek sampiang tano narap, Bugih Makassar namokan. Sagalo hidang nan ka tongah, naknyo salamat samparono, minumlah aia agak saraguak ataupun nasi agak sakopa. Baitu sombah dari sapangkalan, pulang maklum ka Datuak. Lah sampai di Angku Datuak Rajo nan Panjang? Lah sampai, Ajo Marajo. Sapanjang titah dari Angku Datuak, jalan nan pasa Datuak turuti, kato nan bona Datuak sabuik. Tapi samantang pun baitu, di ambo posan indak baturuti, pitaruah indak baunikan. Karano Datuak tadi nan manconcang, Datuak juo mamutuihkan. Sakian sombah pado Datuak. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Yo. Lomak duduaknyo marapulai basandiang jo anak daro di muko sidang niniak mamak. Kok basuo talambek jo talalai manjawab kato Datuak cako, izin jo rela ambo mintak. Insyaallah, Angku. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Lalu, Angku. Elok basonyo urang di siko, baiak budinyo sipangkalan, kami tibo dipabasokan, basonsong babawok duduak, longkok carano kalangkapan. Tarapak jamba di tongah, nasi ka mintak kami santap, aia nak mintak kami taguak. Kan baitu bona, kato Datuak. Sabananyo. Satontang jamba nan taidang jo maaf kami manjawab, batangguah kami manarimo. Sabab baa lah dek baitu. Ulah dek selo baradokan, paruik lah konyang sandirinyo. Auih lopeh tarago minum, sojuak dek budi sipangkalan. Daripado minum jo makan, eloklah duduak bapandangan, sakitu sambah ka Datuak. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Lalu, Angku. Ka Angku juo sambah batumpukan, sungguah ka Angku batumpukan ujuik di batin ka nan rapek kapado sidang alek kami. Nan bak ibarat ambacang jatuah, timpo batimpo turun batang, ambo ditimpo dek bicaro-bicaro nan datang dari Angku. Adapun kato nan talayang kapado ambo, kok bisiak alah kadangaran, kok imbau alah kalampauan, tapi samantang pun baitu. Dek karano kami lai baduo jo batigo, nak ambo giliang ambo bulekkan, nak sagolong kami sapangka maambiak kato nan saragam, mako kok ambo elah katonyo mufakat mananti Angku sakutiko lai ka dalam bana tu, Datuak. Ambo pakai sipaik mananti agak sagiro lah, Datuak. Insyaallah. Angku Datuak Nangkodo Rajo? Ma Angku Datuak Bandaro Kayo? Mintak, Angku. Kasampurnaan sambah. Kiniko lah tibo pulo panitahan dari pihak alek kito. Apolah nan manjadi buah panitahan baliau, satantang jamba nan lah ka tangah nan taunjuak kapado alek, ruponyo batangguah baliau tantang itu. Sasaklah ambo dek tagamang, camehlah ambo dek takajuik, rumiklah ambo babicaro. Mako dek kato surang dibulek-i, kato banyak dipaiyokan. Nak sarantak kito ka mudiak, nak sarayun kito ka ilia, ayo batolong di Angku jo bicaro, bapancarian Angku ka jawabnyo, sakitu sambah pado Angku. Ma Angku Datuak Patiah Guguak. Sambah ambo pulangkan pado Angku. Duduak surang basampik-sampik, duduak banyak balapang-lapang, kato alah Angku paiyokan, rundiang alah Angku edakan. Baiyo-iyo kito jo nan tuo, batido-tido jo nan mudo, kiniko Angku pabaakan titah dari alek. Jawab ka tumbua dari ambo, kan baiyo baitu bana tu Angku, ah? Iyo bana. Pihak di ambo ka jawabnyo. Mandanga baso bapanjangkan jauah makna nan tasirek, mungkin jo pandang alun baiak rupo, dimakan raso indak ka sajuak. Sabab masakan indak sasuai jo adat indak samparono, sio-sio pangka manjamu. Tapi nan manjadi pintak jo pinto, kok anggan bana manarimo, salero indak mambari, nan sasuok makankan juo, nak sanang hati urang di dapua. Andaknyo batarimo jo suko ati, bajawab sajo jo karajo, Angku juo maanta sampai, asa kitu sambah dari ambo. Insyaallah. Ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Lalu, Angku. Ka Angku juo sambah batibokan, karano Angkulah pucuak bulek putaran angin dari alek kami, karilahan juo pamanuahi. Alah nan ka manjadi buah parsambahan ambo. Taradok titah Angku nan lah tarapak kapado kami pangka, jajak indak ka ambo tikam, Angku, kato indak ka ambo ulang, karano maukua mungkin indak samo panjang, kok mauji indak samo merah, sio-sio ambo tantang itu. Namun, kok tak salah ambo manyimak, kok tak gawa ambo mandanga, tantang idangan nan ka tangah, batangguah Angku manarimo, mailak ateh rasaki, rumiklah kami babicaro. Mangko, Datuak. Ambo. Di kami unjuak babaikan, Ngku. Nan dianta andaknyo sampai, nan dikaik andaknyo rareh, itu nan niat sabananyo. Tapi ruponyo di Angku tarimo indak baambiak, sudah bapujuak bapatangih, iko nan barusuah ati kami, Ngku. Sadangkan lah manapi rinyuak di danau, bacakak gariang jo barau, barabuik panciang di muaro, arok ka kancah ka kuali, mandanga kami ka baralek. Sipuluik marentak dalam kapuak, jamua bakaja masuak lasung, ingin ka sato dalam jamba, panjamua alek dari jauah. Jauah taibo ati kami, Ngku, mandanga baso bapanjangkan, batangguah Angku ateh nan ado, kok badoso Angku mailakan, ulang bapikia tantang itu, Ngku. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Bararak candonyo awan, sairiang nampaknyo kilek, tandonyo ujan ka manjadi. Kok iyo hidangan ka kami makan, pintak di kami sagalo olek, sato jo pangka maadoki, sakitu sambah bakeh Angku. Kayu banamo madang sapek, pangka ditarah jadi paran, ujuangnyo ambiak ka jariau. Jamba ditatiang untuak alek, pangka biaso takudian, patambuahan ka kami silau, Ngku. Sikatuduak di tangah pokan, ureknyo jelo bajelo. Datuak duduak, kami ka makan, kok nampak olek kurang baso, ko nan marago kami, Angku Datuak. Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Lalu, Angku. Badia japun di Bangkaulu, sarek muatan kayu kalek, bari ampun ambo dahulu, sambah tatimpo pado alek. Apolah nan manjadi sambah ambo. Pihak di jamba nan ka tangah, bajupang tuga dari Angku, suliklah kami maantakkan. Baa nan kini? Lah barapi kilek di awan, lah taba gabak di ulu, badantam bunyi patuih tongga, tandonyo ujan nan ka turun. Mako dek mamuliakan kandak Angku Datuak, ka samo diraoknyo alek jo pangka, samo ka basah kaduonyo, alah sanang ati Angku. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sabuiklah, Angku. Tando batali iyo bairik, tando batampuak iyo bajinjiang. Mako kok iyo nasi ka kami makan tu, aia kok iyo kami minun, tolong Datuak manantukan nan ma ko ikua kapalonyo. Sakian sambah bakeh Datuak. Mangko Datuak Rajo Nan Panjang. Lalu, Angku. Ako itu jinih tanyo Angku, salah ati paragu. Kito awali jo bismillahirrahmanirrahim, kito sudahi jo alhamdulillahirabbil alamin. Itulah ikua kapalonyo, Ngku. Bismillahirrahmanirrahim. Lah tagak pulo Datuak alek, lalu manyambahkan duang kapado pangka, lalu manyambahkan duang kapado pangka. Ujuik mukasuik da alek nan datang, maanta sampaikan duang si marapulai, maanta sampaikan duang si marapulai. Batanyo pangka da kapado alek, sia kok gala kanduang yo marapulai, sia kok gala kanduang yo marapulai. Lalu manjawab da Mamak Pusako, galanyo lakek kanduang Tan Rajo Endah, galanyo lakek kanduang Tan Rajo Endah. Kato manjawab da gayuang basambuik, manyambah pulo kanduang pihak si pangka, manyambah pulo kanduang pihak si pangka. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sungguah pun Datuak surang nan taimbau, tagah dek adat jo pusako, dek barih cupak jo gantang, dek alua Datuak kasamonyo, ambo ka mandatangkan sombah. Adopun sombah nan ka ditunggangkan kapado Datuak, kalau basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Sandi andiko dalam kampuang, Datuak tampuak tangkainyo. Inggiran silang jo salisiah, kusuik di Datuak salasainyo, karuah di Datuak ka janiahnyo. Ibaraik diri badan Datuak, kayu godang di tongah padang, baurek limbago matan, babatang sondi andiko, badahan cupak jo gantang. Barantiang barih jo balabeh, badaun rimbun jo adat, babungo mungkin jo patuik, babuah kato nan bona. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo. Partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Nan dikatokan cupak usali, nan sapantiang tali bajak, kupang jo omeh masuak pulo, nan gonok duo boleh tayie. Dikikih baabih bosi, dibasuah baabih ayie, dianjak indaknyo mati, dibubuik indaknyo layua, itu nan dikatokan cupak usali. Nan tasabuik cupak buatan, nan batapuang kapua jo sodah, balicik pinang jo gambia. Sasuai mangko takonak, saukua mangko manjadi. Kok datang ujan jo paneh, sabari bapantang hilang, saombun tak nyo lupo. Lah joniah cahayo adat, lah torang bangun pusako, bak rumpuik ditimpo rinai, musim pabilo lipua lai. Salangkah turun dari jonjang, dari tanggo rumah Kampuang Eten, di Taeh Simalanggang, di gurun Lubuak Batingkok, di Piobang Sungai Baringin, jorong gando nan kampuang kami bona. Barih Tabontang kami turuik, Labuah Nan Golong kami tampuah. Tibo di ranah Sungai Batang, iyo di jorong Kampuang Datuak. Kok tibo lah baduduakkan, lah taunjuak siriah jo carano, tando lah sudah minum jo makan. Nan sakarang iko kini, pihak diri marapurai, lah duduak di ateh rumah, duduak di ruang rumah nan godang. Di lingkuang niniak jo mamak, di muko ibu jo bapo, sarato ipa dengan bisan, cukuik jo urang mudo matah lah duduak basandiang duo. Nak bak bulan jo matoari, bintang kujorah manguliliang. Kok tumbuah di tongah rumah, ka jadi adat bijo nan baiak, ka tungkek pamani jalan, ka korih pamaga adat, dalam adat baradat pulo. Kok elok rotak tangannyo, panjang bao ka pangorek, singkek bao ka mauleh, sentiang bao ka mambilai. Kok elok rotak lidahnyo, kusuik bao ka manyalasai, karuah dapek manjaniahi. Kamudiak nak sarantak galah, ilia nak sarangkuah dayuang. Tapi samantang pun baitu, pihak ka diri marapulai, raso manetek niro pinang, antah baraiah antah indak, nan baalu patah batimpo, musim pabilo ka bataruak. Ibo nan bak padi salibu, awak tumbuah musim talampau, urek tagantuang ka jarami, rangkiang tinggi nan dicinto. Supayo Datuak tarimo elok-elok, iyo di dalam tapak tangan. Sakian sombah pado Datuak. Lah sampai di Angku Datuak Rajo Nan Panjang? Lah sampai, Datuak. Pihak di kami si pangkalan nan manuang sambah ka nan rapek, titah tatabua ka nan banyak, kapado Datuak kasadonyo sarato alek nan hadir nangko. Nan salingkuang dindiang di tapi, saedaran bandua di tangah, sasongkok tulang bubuangan ka Angku juo tumpuan sambah. Ayo ma, Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Jokok diagak dikanang-kanang, ditimbang sahabih patuik, manaku ambo ka bumi, maningadah ambo ka langik, satitiak tumbuah nan baiak, iyo iradat nan bakandak, dek kudarat nan kuaso, isinyo adat dengan sarak. Partamo sarak nan mangato, kaduo adat nan mamakai. Pihak di sarak nan mangato, warih nan titiak dari Nabi, talukih barihnyo dalam kitab, basuo di tutua malin, suri katubah imam katik, tuanku jo guru-guru. Nyatolah sandi tagak adat, tunggak lazim pagaran kokoh, naraco indak main daun, bungka piawai salamonyo, di dunia padoman iduik, di akhirat parisai amal. Saukua hukum sasuai, alua nan indak basalisiah, salatak dalil jo madulul, sadundun adat jo ugamo, adat kawi sarak lah lazim, undang manuruik di bulakang. Kini babuhua jo akad nikah, takabek arek ijab kabul, lah taunjam ka urek bumi, mancewang ka langik Allah, iyo banamo nikah kawin. Limbak nan daripado itu, tantangan adat nan mamakai, pusako Budi Caniago, naungan Datuak Parpatiah nan sabatang, duo pusako Koto Piliang di bawah panji Datuak Katumanggungan. Maliek luruih batujuan, mamandang adat bajukalo, kok luruih manahan tiliak, balabeh manahan cubo, bantuak dimakan siku-siku, bungka ganok manahan asah, hukum adil manahan bandiang, kato bana manahan liek, banamo japuik jo anta, basambia arak jo iriang. Lah turun dari kampuang angku, turun nan dari rumah tanggo, etan di Taeh Simalanggang, di gurun Lubuak Batingkok, di Piobang Sungai Baringin, di gando jorong sabananyo, iyo di ranah Payokumbuah dalam daerah Limo Puluah. Arak iriang sapanjang jalan, dombak dombai sapanjang labuah, aguang talemong jadi tapuang, sorak jo surai jadi bungo. Salatuih badia pusako, tagak marawa bungo adat, baguguah tabuah larangan, larangan pangulu di nagari, masuak ka ranah kampuang kami. Iyolah ranah Tanjuang Raya, 10 koto di dalamnyo, dalam daerah Luak Agam. Tanjuang Sani maulah lidih, maninjau tinggi randahan, urang bayua mudo sakampuang, sasa tak sudah anam koto, Sungai Batang Gadang sadonyo lah tibo di laman tanggo kami. Naiak ka ateh rumah gadang, rumah gadang sambilan ruang, salanja kudo balari, sapakiak budak maimbau, tujuah gonjongnyo jo surambi. Lah duduak di tangah rumah, di lantai lapiak paradani, di bawah tirai langik-langik, duduak baradok jo sipangka. Pado kutiko iko kini lah ampek adat nan bapakai. Partamu sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang, kaampek minum jo makan. Nan dikatokan sambah manyambah, ganti mulia mamuliakan, tandonyo iduik banagari, tando bakampuang bailaman, rukun damai aman santoso. Takato baso jo basi, diliek ereng jo gendeang, mamakai paham rabah tagak, runciang kok lai ka mancucuak, tajam kok lai malukoi. Nan dek tuah siriah jo pinang, adat usang pusako lamo, di dalam luak nan tigo, di kuaso lareh nan duo, panungkek tinggi bahanjuang, palambuak gadang bahambak. Nan dikatokan minum jo makan, mulia alek dibao makan, ubek litak pamaga lapa, majilih di tapi aia, elok lenggang di ari paneh, maradeso di paruik kanyang. Baa sakarang kini nangko, cancangkan duo sagaragai, adat nan duo sakaitan, aso adat kaduo sarak. Niat sampai kaua salamat, dek hidayat turun dari Allah, adat jo sarak alah kameh, ijab kabua lah samparono, japuik anta alah salasai, alek jamba baitu pulo. Kok adat lah tabatu intan, kok sarak lah tauju dulah, ka ateh lah taambun jantan, ka bawah alah takasiak bulan. Pado kutiko iko kini, pihak kadiri marapulai kamanakan Angku Dusinan dari suku urang Malayu. Ketek dibari bapak namo, namonyo Hendra nan bapakai, gadang diagiah mamak gala, kini bagala Sutan Rajo Endah. Nak batarimo jo suko ati dek kami urang di siko di dalam Payuang Caniago, kan baitu bana pintak Angku Datuak? Bana, Angku Datuak. Indak doh lai, nan sapanjang kato Angku Datuak di kami pihak di siko, sukolah bana manarimo, nak sumua aia mambosek, nak ulam pucuak manjulai. Gadang gunuang gadanglah ati, baalah bana gadang ati, suliklah tukang malukihkan, dimalin indak tabacokan, nan bak mananai minyak panuah, indak cukuik jo tapak tangan, jo niru kami tampuangkan. Supiak Siti Laminah nak lalu ka Kandang Ampek, dahulu kato bastinah, kamudian kato basicapek, basicapek juo ka ireban Angku. Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Jokok disulam kasua-kasuanyo, jokok disuji banta-bantanyo, kalau dikaji asa usuanyo. Takalo maso dahulunyo, tasabab kumayan ka dibaka, dibaka kumayan putiah, asok mandulang ka udaro. Tacangang anak bidodari, disangko hari ka kiamat, kironyo urang mamasang kaua, niat talapat pado Allah, mamohon sako katurunan. Cito buliah kandak balaku, dapeklah anak parampuan banamo Saripah Hanum. Lah dapek bakandak ati, lah lahia supiak ketek, tumbuahlah utang ibu baponyo, sarato niniak dengan mamak, utang nan ampek parakaro. Manolah nan ampek parakaro, partamu mambawo turun mandi, kaduo mangekahkannyo, katigo manyarahkan sakolah jo mangaji, kaampek mangawinkannyo. Sajak sahari turun ka dunia, dietong-etongkan ari, dibilang-bilang ka bulan, lah cukuik umua 17, siriah lah patuik bajunjuangan. Maliek anak nan lah gadang, utang nan tigo lah tabayia, tinggalah utang sabuah lai, kini ko baru malansaikannyo. Dek basuo ruweh jo buku, sasuai suto jo turak, ari ko naiak ka antakan, kato-kato manjadi kato, kato manjadi sabana kato, kini lah baru bakatokannyo. Mako pado hari ikolah marawa nan baturiah, padang nan baukua, takarang janji jo buatan, manaiakkan urang sumando kami ka ateh rumah tanggonyo. Dilewakan ka kampuang rami, diimbaukan di labuah golong, dipabuek akad jo nikah, mairiang arak dengan kawin, sarato alek dengan jamu. Si Upiak Siti Rapiah nak pai ka panajunan, babaliak ka Koto Tuo, hari cukuik bilangan sudah, maso lah lamo banantikan, hari kini mangko basuo. Baimpun niniak dengan mamak, hadirlah ando basumando, nan babako baujuang ameh, langkok baipa dengan bisan, mamandang anak jo minantu, duduak basandiang di palaminan. Sikua ikan, sikua kulari, samo ditubo kaduonyo, surang bulan, surang mantari, samo mancayo kaduonyo. Ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Adok kadiri anak daro, kok badan iyolah gadang, tapi gadangnyo mambawo lamak, kok tinggi iyolah tinggi, tinggi mambawo ruweh buku. Sikola randah mangaji tangguang, batanak manggulai kok alun kameh, manyulam manarawang balun pun pandai, aka balun pandapek kurang, pangalaman jauah sakali. Nan bak umpamo kain palekat, banang kasa coloknyo kabua, ragi baginjai tiok petak, alua kapalo basalisiah, dipakai raso ka mangulang. Tapi samantang pun baitu, Angku Datuak. Barakat saba Sutan Sati, manyiang malambuak tanam, kok untuang baurek baaka tunggang, barumpun bagumpam gadang, panahan tabiang janyo taban. Nyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, ka tampek inggok buruang tabang. Nyo babungo baputiak banyak, batangkai babuah labek, makanan urang saalamnyo. Mandoalah kito ka nan satu, kakalah baliau barumah tanggo, bak putiang lakek ka ulu, lilin nan balau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Rukun damai aman santoso, ka lurah samo dapek aia, ka bukik samo dapek angin, saayun salacuik, sajalan samulah, sakato saiyo. Kok basuo dasun jo sadah, sarai di bawah rumpun lado. Kok basuo asuang jo pitanah, ka carai ka ungkai tido. Bak Adam jo Siti Hawa, sarupo Ibrahim Siti Sarah, umpamo Yusuf jo Zulaikha, ibarat Muhammad jo Khadijah. Itulah doa pintak kito kapado Allah nan kuaso. Ayo mah, Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Baa nan kini ko, batanyo kami ka Angku Datuak, lah patuik ko kito tuhuakan tantang japuik jo anta? Sakitu dulu, Angku Datuak. Alah salasai japuik jo anta, Tuan, kato bajawab gayuang basambuik, kato bajawab gayuang basambuik. Batimbang kato di maso itu, Tuan, tundiang bajalin lah bakulindan, tundiang bajalin lah bakulindan. Nan dimukasuik alah lah sampai, Tuan, manyambah alek mamintak pulang, manyambah alek mamintak pulang. Pangka manahan indak malapeh, Tuan, basilek kato kabek mangabek, basilek kato kabek mangabek. Samo pandeka alek jo pangka, Tuan, dilapeh lai alek bajalan, dilapeh lai alek bajalan. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sampai ka Angku. Barundiang indak sadang sapatah, bajalan indak sadang salangkah. Maimbau juo ambo ka Datuak. Yo. Adopun nan ka diimbaukan kapado Datuak pado wakatu iko kini, tontang nan minum jo makan. Kok minum lah banamo sudiang, makan lah banamo sodang. Sawajah daripado itu, lah balelo, lah barupo, lah basep, lah basipat. Taga dek barih nan bajawek, dek pusako nan batolong, nan baico nan bapakai, nan kewi juo jo adat kito. Indak muaro nan malintang, Tuak, lah salamaik ilia jo mudiak, santoso kiri jo kanan. Kok niat ka lah sampai, mukasuik lah ado. Nan dicinto lah asie, lah lopeh niat jo nazar. Nan dijapuik lah tabao, Tuak, nan dianta lah sampai. Dek olek sapinta sapokok, Tuak, sapokok sapinta adat, adat tagantuang ka bona. Iyo, rasolah bona kami, Tuak, mamintak mamohon turun tanggo Datuak. Manuju ruak 50, pulang ka rumah masiang-masiang, eteng ka ronah rang Piobang. Sakian sambah, Uki Angku. Mangko Datuak Rajo Nan Panjang, sapanjang kato Angku tadi, itulah kato sabananyo, bana tak cama ka dibandiang, alah talatak di tampeknyo. Siak di badan diri ambo nan manjadi tumpuan kisah ulaan sambah, saibarat urang pai manyuntik, baa ko garandang manyuntik. Dicari kutiko baiak, dipiliah maso nan elok, mako diambiak galah salapan, lalu bajalan masuak utan. Lah tibo di rimbo nan satumpak, dipandang ilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, tampaklah buruang anak nuri inggok di kayu nan sabatang, sadang manyirai-nyirai sayok, sadang malapeh-lapeh sayah. Lalu diambiak sumpitan gadang, sarato damak nan baipuah disumpiak, buruang di dahan nan bakapeh panuah jo damak. Satibo damak di ateh, bagaluik jo bungo kambang, babenda jo buah ranun, babega-bega jo awan. Mako samantaro buruang nak ka tangan, diwalakkan kalam sakutiko, mananti Angku samantaro, lai ka dalam bana, Tuangku. Mangko Datuak Nan Kaduo Rajo. Sakilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, hilang disemba ikan rayo. Dek bana sambah nan tibo, lahia kapado ambo surang, batin kapado kito siko. Kato arih ka bajawek, kato pusako ka batolong, manuruik papatah jo patitih, basuo pamenan adat. Batanun kulindan suto, sajalan ragi jo banang, suri di mano talataknyo. Layang malayang sambah tibo, timpo batimpo salam datang, titah ka ambo taantaknyo. Kato tapegang dek pangulu, rundiang tasimpan di nan rapek, awa jo akia kok sapakat, lahia jo batin kok sasuai. Pihak jo kato ka manjawab, iyo jo gayuang ka manyambuik, tapek di ambo tarabiknyo. Sungguah di ambo tarabiknyo, nyato adat barati tumbuah, nyato pusako bainggaran. Bacupak talago panuah, bagantang maharjo lelo, undang-undang maisi kandak. Karano iyo nan baitu, kato iyo, kato baturuik, kato indak, kato mati, kato antah, kato tasangkuik, luia kato umun, kato subahat, kato mambunuah, usah basuo nan bak kian, itulah sipaik ambo mintak. Baato kalaluan rundingan ambo, kiniko lah tibo titah dari alek, apolah bunyi titah baliau. Dek basuo papatah urang, sumbayang kan iyo bawakatu, alek kan iyo bakutiko. Mako kutiko alek alah salasai, wakatu mugarik lah ampia masuak, ruponyo baliau lah nak maurak telo, kok tagak lah nak maayun langkah, mintak dilapeh dek kito sapangkalan. Ndak ado lai dek kato patuik kito jawab, dek gayuang patuik kito sambuik, apolah sipaik ka ambo pakai, situ dulu sambah pado Angku Datuak. Angku Datuak Parpatih Guguak, sambah dipuhunkan kapado Angku. Buah rundiangan ujuik bicaro nan talembai kapado ambo tarang basuluah matoari, lah paham ujuik maknanyo. Titah lah tibo dari alek, apolah titah dari alek. Dek mangasuik alah sampai, nan di ama alah lah pacah, mangko santang alek kito. Baliau duduak lah nak maurak selo, tagak lah nak maayunkan langkah, ka pulang tampaik surang-surang. Kan iyo baitu lalu panitahan alek, Angku? Pihak di badan diri ambo saibarat urang baalang-alang, dikarang tunggak jo bingkai, baatok karateh ambun, dibari baikua bakapalo, tarantang banang jo taraju. Dilapeh sahari kini, etan ka angin nan baseru, iyo ka awan manggajuyu. Satibo inyo di sanan, baputa-puta jo awan, babega-bega ka kabuik. Badan jauah bunyi lah ampia, jangko ka tagang dikanduri, raso ka kandua ditagangi. Mangko kini, ka tangga taraju di udaro, ka putuih tali di gumpalan, pamenan mato nan tahilang, parintang hati nan talapeh, rumiklah ambo manyabuiknyo, tolong di Angku jo bicaro pulang maklum pado Angku. Angku Datuak nan Kodo Rajo. Nan rajo kato saiyo, nan tuah kato sapakat. Kini lah sabulek Angku di sinan, ambo nan ka mangatangahkan kato sapatah bana sabuah kapado sidang alek kito. Indak doh lai, insya Allah sajo ka jawabnyo. Namun sabaliak daripado itu, jannyo ambo sorong lompatan. Mako, kok salah ambo basapo, kok batuka baanjak, talatak di tapi tolong mangatangahkan, kok lai talatak di tangah tolong di Angku mamaliaro. Baa tu Angku Datuak? Insya Allah. Ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Dek jauah jalan lambek tibo, dek tinggi batang lamo rareh, talalai titah bapulangkan, maaf kapado Angku juo. Adapun titah Angku tadi, alah kami patidak patidokan, apolah buah titah Angku. Nan bak umpamo buruang pipik, tabang babega di udaro, balunta-lunta jo kabuik, babentan-bentan jo awan, pueh malayang nyo malayok, pueh maninggi nyo marandah, tabang ka padang ribu-ribu, iyo ka rimbo nan satumpak. Sadang mamakan buah rumpuik, litak lapeh auih pun tibo, disasok ambun nan satitiak, sajuak nan bukan alang-alang, bak paneh ditimpo rinyai, mambayang-bayang ka muko, mancayo ka utak banak. Sanang hati bukan kapalang, pareso maruang tubuah, siat anggoto katujuahnyo. Dek lah sudah minum jo makan, mukasuik bana dalam ati, manjalang pinang nan sabatang, manuruik sarang batinggakan, pulang ka asa ka mulonyo. Kan baitu bana balalu panitahan Angku? Bana. Nan sapanjang kato Angku tadi, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah baiak rupo, kato nan bana Angku sabuik. Pihak di kami sapangkalan, nan duduak saedaran tagak sapamatang, alah bailia bamudiakkan, lai barundiang malegakan. Tapi samantang pun baitu Angku, saunjuak kami alun sabari, saujo alun salapeh, satanai alun salatakkan. Batangguah kami tantang itu, basipaik saba Angku dulu, sakian sambah pado Angku. Ma baliau Angku Datuak Parpatih Guguak? Sampaikan Angku. Tantang sambah kami tadi dek Datuak satitiak, alah balawikkan sakopa, alah bagunuangkan. Rundiang alah balegakan, bapailia bapamudiakkan, mancari kato nan sabuah. Pihak ka diri kami olek, sajak satapak turun tanggo, sararak pai dari rumah, langkah kami baetongkan, jalan baukua bayangkokan. Baa santang pado itu, pisang tambatu sirah batu, jantuang disosok ramo-ramo. Kok lai kondak ka balaku, usah digantuang lamo-lamo. Rupo ndak samo kami liek, bunyi ndak samo kito danga. Sakian sambah ka Angku. Mangko Datuak Rajo Nan Panjang. Lalu, Angku. Dek kuat angin baseru badangkiang banang di gumpalan ka putih juo mukironyo. Dek bulek niat ati angku ditahan indak tatahan ka pai juo mukironyo. Tapi sungguahpun nan bakian, mulie rasonyo kampuang kami sumarak koto Sungai Batang bahanjuang tuah niniak mamak dijalang alek dari Tiobang, eten di ranah Payokumbuah. Jauah taibo ati kami, Ngku Datuak, mandanga selo ka baurak mancaliak lenggang ka barayun. Iyo mah, Ngku Datuak. Ambo. Santano bandua indak malapeh, tanggo tak rila ditajuni, maratok cando riak danau, tatagun bukik Tanjuang Balek. A batanyo kami ka Ngku Datuak, lai saleso angku pai mandanga tangih magagawan? Nah, sakian dulu tanyo angku. Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sapanjang titah dari Datuak lah maratok cando lauik danau, tatagun bukik Tanjuang Balek, di siko tangih bagagawan malapeh kami ka bajalan. Iyo pulo malah kironyo. Tapi samantang pun baitu, lah putiah mato urang Piobang, babuah ratok di gando mananti kami alun pulang, bao batenggang tantang itu. Bona pun selo ka diurak, baganjua suruik ka pangkalan, tapi, insya Allah, kok umua lai samo panjang, kok kito lai samo baiak, isuak batamu kito baliak. Ontah ka lonyah laman rumah, mungkin ka patah janjang tanggo. Dek tamu dari Payokumbuah, pulang malu ka Datuak. Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Jokok itu nan angku sabuik itulah kato sabananyo. Tapi sungguahpun baitu, rampak tumbuahnyo limau kapeh, sakah sadahan masuak paga, paga nak urang di Sugiran, tigo putiaknyo jadi ubek nan masak ambiak tujuah-tujuah. Kok suko bana kami malapeh, barito saiah kami danga, kelok-kelok tabiang lah saban, di matua palang baambek, lubuak sao jambak taruntuah. Jalan ka mano angku lalu? Itu angku ah. Ama baliau Datuak Parpatiah Guguak. Sampaikanlah, Angku. Kok taban jalan dikelok-kelok, putuih jambatan lubuak sao, di matua palang baambek, picayo kami tantang itu. Tapi jo mupakat jalan ditimbun, jo rundiang titi disambuang, jo karilaan palang dibukak, batenggang Datuak tantang itu. Itu sambah ka Angku. Angku Datuak. Lalu, Angku. Kok kato putuih ka dibari, rundiang ka tibo di bunjainyo, mananti angku sakutiko. Sabab baalah dek baitu, pihak di badan diri ambo, takunci muluik nak batutua, tasampa bicaro di rakuangan, rumiklah ambo babarito, ka dari nan lain ka tarabiknyo, capak mananti angku sinan ko. Kok dari ma ka tabiknyo lah, Angku, usah lai kondak ka bari, asa lai pintak ka buliah, capak mananti kami siko. Angku Datuak Bandaro Kayo. Bisa, Angku. Dek lah nyato pihak si alek kapado kito si pangkalan, mamohon pintu dikuakkan, malangkah bandua turun tanggo. Rasonyo aia lah patuik dibandakan, ka taganang tak mungkin lai, raso ka saban pamatangnyo. Baa sakarang iko kini, kato ka putuih dari angku, rundiang ka kameh dari sinan, bapancarian angku tantang itu, sakian sambah pado angku. Mangku Datuak Parpatiah Guguak. Lalu, Angku. Lah taserak ka bumi leba, lah tabayang ka langik tinggi, rundiang nan datang dari alek mamintak pulang ka tampek surang-surang, baganjua suruik ka pangkalan. Sajiniah daripado itu, kok kato patuik bajawab, kok gayuang mintak disambuik, angku limpahkan ka diri ambo, acah iyo baitu, Tuanku? Sabananyo. Manuruik pasa nan biaso, sapanjang ukua jo jangko, kok kato sapatah ka dinanti, iyo dari pihak urang sumando kito, karano baliaulah nan punyo rumah, gumpalan tapacik di tangannyo. Jadi, kok kito duduakkan di ureknyo, kito sandakan di batangnyo, nak tasangkuik di dahan gadang, alah sabunyi angku tantang itu? Lah sabiduak ambo tantang itu, Angku. Jadilah, Tuan Sinaro. Yo. Marap Muncak. Muncak, Angku. Sidi Batuah. Lalu, lo. Walaupun ka angku-angku sambah ambo tibokan, tapi nan manjadi tujuan kato adolah kapado angku-angku urang sumando kami di siko. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan ambo? Ruponyo kiniko pihak kapado alek kito dek bajalan lah tibo di bateh, balayia lah sampai di pulau, mako baliau-baliau lah baniaik nak maurak selo, mambukak langkah, maninggakan kito sapangkalan. Baa nan kini, bapancarian angku tantang itu, bunyi nak samo kito danga, sakitu sambah pado Sutan. Datuak Bandaro Kayo. Yo, lalulah. Oh, bari izin kami barundiang sabanta. Jadi. Tuan lah. Jadilah. Angku Datuak Bandaro Kayo. Minta. Lah barundiang kami di siko, apolah kato nan sabulek, kok dapek pintak dipinto kami, karano jauah kampuang ka di jalan, nah bamalam baliau samalam nangko andaknyo di kami, ah. Tapi dek mamikiakan pamilih nan tingga di ateh pulo, kami lapeh malah jo ati nan suci, muko nan janiah. Sakian sajo nyo tambah kami, Ngku. Jadilah. Ma Angku Datuak Bupati Guguak? Entahlah, Ngku. Lah ambo takiangkan kato jo mupakaik kapado urang-urang sumando kito, mako ruponyo lah bulek gantuang di kalupak, lah bulek kato jo mupakaik, bulek nan indak basandiang lai, picak nan indak basuduik lai. Kalau nan manjadi cito-cito baliau, karano daerah jauah ka dijalang, jalan sampik, tikuangan patah nan ka didaki, 44 kelok ka dipanjek. Ayo di siko andaknyo samalam nangko. Tapi dek kato sudah rundiangan putuih nan baliau-baliau pabuek jo pamilih nan tingga di Pakumbua, jan sampai cameh urang mananti, mako apo buliah buat, dilapehlah alek kito jo ati nan suci, muko nan janiah. Tapi sungguah pun baitu, karano nan manjadi saluran aia polongan asok, iyolah Angku Datuak Parpatiah, mangko Angku juo nan ka maanta sampai kapado sagalo alek kito. Sakian sambah pado Angku. Jadilah, Angku Datuak Bandaro Gayo. Yo. Kiniko lah tibo golek di nan data, lah basuo aia nan janiah, sayak nan landai. Aratinyo bana lah sahayun salakik, sajalan samulah kito pihak pangkalan untuak maizinkan alek kito nak pulang ka tampek surang-surang, kan iyo itu bana tadi tu, Angku? Bana, Angku. Mako, dek lah sapakat pulo ambo nan ka maanta kato, insya Allah sarahan ambo tarimo, Angku Datuak. Alhamdulillah. Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Taangkek tangan nan duo, tasusun jari nan 10, tatunam lutuik ka lantai, mamohon rila jo maaf. Bana pun Angku surang juo tumpuan sambah, ujuik di ati ka nan banyak, kabakeh sidang alek kami nan tarhimpun di rumah gadang, tampek ambo mangantarkan sambah. Alah talingka di pusako, alah taracak dalam adat, bana tak dapek dimungkiri. Biaso kato bakasudahan, bajalan baparantian, kok ilia tantu bamuaro. Jokok basiang ateh tumbuah, manimbang ateh nan ado, mako kiniko rasonyo balayia lah tibo di pulau, Angku. Manabang alah marabahkan, nan jamak alah pacah, nan mukasuik alah sampai. Dek sabab karano itu, siriah nak pulang ka gagangnyo, pinang taniaik ka tampuaknyo, saganjua suruik nak kumbali, tampuah arak ka piawang, kan iyo itu bana tu, Angku, ah? Bana. Mako, sabalun kandak kami bari, kato lapeh ka kami agiah, izinkan kami babicaro. Apolah nan ka jadi buah bicaro kami, tawajah tantang si pangkalan, nan mairik marantang kakok, nan manjinjiang tangkai alek nangko. Tantu dek gamang tangan takacak, takacak lalu taampehkan. Dek sasak kaki tarancah, dek ragu muluik taloncek, dek sampik budi tasingik. Tibo kok indak tapabasokan, alek indak taparmuliakan, tuah pangulu kok tagisia, martabat tuangku kok tasingguang, takirah jalan ka pai, takirai jalan ka pulang, sumbang jo gawa kok basuo, tapabuek salah jo silik, sarato kilaf jo kilafat, maaf juo dimintak banyak-banyak. Samo-samolah, Angku. Baa nan kini, dititih batang karambia, dititih tagua-gua, jo siriah kami Angku panggia, kini jo doa kami anta. Padang Panjang nagari asa, duo jo Koto Pariangan, Minangkabau kambang bajurai. Kabuik pai gunuang ka tingga, maratok lurah ka panesan, antah pabilo rado lai. Sakitu sambah pado Angku Datuak. Ama baliau Angku Datuak Parpatiah Guguak? Manitah, Angku. Nan sapanjang kato Datuak nan talayang kapado kami, iyo pulo malah kironyo. Tapi samantang pun baitu, nan baibarat bumi di langik, siang malam potang pagi, nan tak pueh batontangan. Cinto bumi dari bawah, kondak sagalo isi alam. Langik nan tinggi kan lah raso lah rondah, alam nan leba raso lah kucuik. Kok pintak kami, olah lah babari, kondak olah lah balaku. Alhamdulillah, tarimo kasih, Tuak, syukur nikmat salamonyo. Tapi samantang pun baitu, Tuak, iyo juo bakato urang. Nan baibarat tukang guntiang, duduak di bangku tunggak ompek, dibukak pakaian tubuah, dipaluik jo kain putiah. Sikek main guntiang manyopik, obuak taserak kiri kanan. Diambiak pisau nan sabuah, tajam nan bukan alang-alang, samiang indak manyiso, Tuak, tuambun indak mambari bokeh. Ambiak dek Datuak comin nan sabuah, pandang-pandang bona lah dek Datuak, tantang badan diri kami kok ado cacek nan binaso. Kami nan datang dari Payakumbuah. Awa makan kami, Datuak, ah. Insya Allah, Angku. Soal maaf-maafkan, kito pulang sajo kapado Tuhan. Samo-samo, Angku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi, dunsanak pandanga, curito di Simpang Duo serial kaampek, bajudul Saripah Hanum. Dimainkan dek kaluarga Balerong Group, Jakarta. Sabagai Sarajo Angek, Yus Datuak Parpatiah, Komandan Balerong. Sabagai Siti Khadijah, Ismawarti Agus, gadih Sungai Lanjia, Ampek Koto. Sabagai Insinyur Haji Maspar, Yus Pilihan, urang Sungayau, Batusangka. Sabagai Syarifah Hanum, Yuli Ishak, urang Komering, Sumatera Selatan. Sabagai Hendra, Mus Oskandar, urang Tujuah Ulu, Palembang. Dan sabagai Haji Samsudin, Chandra Datuak Parpatiah, urang Piobang, Payokumbuah. Dunsanak pandanga, pado kaset kaduo dan katigo kami adokan parubahan peranan, yaitu dari pihak pangka. Datuak Parpatiah Guguak dibaokan dek Angku Yus Datuak Parpatiah. Datuak Nangkodo Rajo dibaokan dek Sudaro Masmir Sutan Salim. Dan Datuak Bandaro Kayo dibaokan dek Sudaro Yus Pilihan Sutan Sarialam. Sadangkan dari pihak alek, Datuak Rajo Nan Panjang, nan dibaokan dek Angku Chandra Datuak Parpatiah, dan Datuak Ajo Marajo, dibaokan dek Sudaro Gusmir Paduko Rajo. Paniup saluang, Fauzi Munir, dengan panyanyinyo, Ida Yosefa. Salamat mandangakan.